Vai ko taweri e mo te isi mo Vili. Di whanau na. Toyata. Ko whanau puna na toyata mene whanau. Nā hihe ia whakataha whai asi.
Messenger audio.
Messenger audio.
kata aku kana hubungan. Kaikki Otara ja hange koko ja Faka'opa. Maulunganga. Ella mole. Toki lere mai pe. Me anu ko tamta ya. Malo si o ma ya ke fa. More passporti Faka'opa le pe tangi pe na we Manuopangai ka ke lato ke wa. Aku ke lato ke wa ke ha mo Fakailo pa ye te tu o buia ye passporti go ka lava ke wa. Awe. E fia fide ko ma o po ma o passporti te abre le mai. Polau fai gata. Polau fai gata ka na wilo pe na ke ia ke fai go fua me ko to ape. Ka wi ke ulere mai ka fe au ko ki to. Ya we Manuopangai se no aku ke si polau. Ke polau hola ko ke fe ye na kaina. Ya we ko me aku si lea e na te ke hola ko ka fe ye kaina. Awe! Sai peria e Manuopangai ko mafu pea ena. Ko mafu pea ko ena. Pakilo pea ena. O kuilo pea ena. O kuilo pea ena ko au pe plava ena lea. Lea mai ono lo toke te au. Si kai pupo pea ena ange ki sore. O si lave ai fine motua vai fai si fine motua masiva koa. No we peto o ange ha foi toko naki a pe kai. Ka ko wilo pea Manuopangai ko tohitongi ho ako naki a pareka. Ko tohitongi ai a pareka ka wa naki osa. Awe. Si mata o tuka neki motu. O tu pe orere mai mo kulo to o fa ka ki to la wo ha me. Pe to la wo ha me ko ko lo pe ke ha fa fe a no ko ha ki to. Ka ki la wo ko masiva ena ka ki la wo ko masiva ke ilo pe ko ya. Ke ilo pe ko ya ena. Ko ne motu a fa to ki la. Ke he awi a mea tuetara. Ko taimi o ku mao o ku mahino pe ia ka ena. Ko taimi o ku hala ko hala. Ko whakawhetau laki mai pea ena ka te au. Ma kua hola ho whaanga. He ko haloi. O ku ofa pea ai saki. Le peka. Fori aki mo Ameria ka kai ke tatau ia mo Vili a Manuopangai. Kai ke tatau ia ko asiwa ho Faka'opa mo ulunganga le Faka'opa. Ya ko ofa pea ia ena ko ofa pea Manuopangai ia ena. Ko fefide o tonu nga ke te a o tonu nga te a fei ilo to tai. Ka fika ulua ki bebe mo ia ko ena. Ne mo pena ke tanga e na ia ki ala o pakahane ho la man. O wa mai pia we o te ke tano amo e na telefoni. Te o ka ke fa no puno ke ulau ha telefoni. Ko ku ngo na pe ko fe ina le ko te ulau ke frere mai ke kono.
Vili.
Tu ia langi ke mamamani. Tapu mo ine apio. Mo pare. Tapu mo e pare mia. Mo pare area. Tapu ki Ele mate mo ri tupo. Marco. Tapu atu ki Pau. Tapu atu ki Meafkeiki tu mai tau nuku pon. Isi ko miami Manuopangai Hingano Faka'osiula. Tapu atu ki kau pai te kau. Ki soke. Kau lo luku i pareni. Tapu atu ki angake. Kainga me whakakomalu. Tapu atu ki wakahi mo kainga me kanopolu. Atu tapu heli ki kou whanau. Ke atu whakatapu ki Tākete. Ke tō whewhene. Tapu atu ki siasi pekia. Siasi o sisu kalaisi. Kau maano ringa au ki moini. Atu whakatapu ki Pāmiri. Kāinga. Maheni, kawa mea, sora mo e bulan. Mo mea mai, ke tau haegeka, mau si Failotu, i tamasi Manuopangai pon. E o no halakononga, e o no atu tupuanga, ya kau boleh dulu. Waktu kali loto pia dia motoan. Motor kotor pe ko betu ko mo time di kamu biarlah. Eu Pahava taipe i tau ki programma Failotu, kake pukeke moane po. Ka mata pe family. Pawatu siasi. Peo Faka'osiula ki Ponua. Kai ki te whakaakua tu taimi ki o Failotu. Kosi pe ki Failotu. Kua ki Hawaii ki Puhin, Okorewa, Failotu Noa, Kua ki Hipeta, Faka'osiula, Koyape, Ebelewa Pala. Fitu himi ko mita lo hei ko tu ang o ka kai ko to ape o ko ke ko yau yau ilo ko vai pa fitu himi ko mita lo tau hiwa ko tau hei ko tu ang o ka kai ko to ape o ko ya ko yau ilo
Hake e Manuotu pia mo e mau whakapeta. Ngonga e mau whakapeta e o ruhi koe malanga ma maka ai awhia. Whai mai he ona Viliani Manu o Pangai Hingano ko eiki Misa ngā ua o pule angato. Hanga e manu o whakatahataha i ki mau tolu ki he malu o e pareko. Ke whai ai e mau loto. Neongo o whakomai ai ui ma oni oni ai o tua ki he tamau eiki ko eni kai te mau hani. Kia kui kai te mau launga te kokoe peia opu tuutu uni he whungai mama. Neongo e mau he mau. Neongo ai toko ai mamahi ki he whamiri. Moe ui tou. Kai te mau pūri. E ko si hova ia opu pūre ki he e mau mo ui te whamiri. Tā wai ke mau whamiri. Tangata koeni, ko manu koeni, na e ngā ue ki he pureanga tonga. O hange hawhai te kau ki he whonua, ki he siasi, ki he whamiri, ngau e aunga nani. Ke iai pē mo e ngahi whatongia, na e mahalo me iai, ki he whatongia e pureanga. Ko whatongia e tolu na e hili ki ai he pureanga tonu. Kia malolo he whatongia e ua, kai malolo e he fua e whatongia, ko e minista o e whanua. Ki homa, amusia e whami. Amusia e whami ke kuia e ngāwe aunga o ku whai. E manu i he whanonga anga e māma au māma. Kia pinangalo e o tua, ke ne ui e ia manu, ke hoko ko e tamau e ki i he lau. Tara mai e manu he pongpongini, whamiri. Kai te ha me e ai he hei. Unu peo whalala ki asa. Ko si hova pe, ko ia pe ho mau mau. Tā wai ke mau whakamau. Maro kua mo maari e pe. Ai ui tōu e whanau whaia. Mō re ai whalala anga. Kai to iai ha whalala anga ia. Kala mai he pōni
e manu, e o peo wharala ki a si hau. E ko si hau a koi a pe o mau marua. Ma siwa, e maari e pe, o roa ia, e maari e pe. Me haa pe ngahi whatongia, o ka pau te mau whalala ki a si hau e taki e si hau hau mau marua. E ka wai te mau whanau. Ma lo pe o ku, lau maari e pe a unga tea. Tau maru po, mohu eiki. Malo veo lau maari e pe a e whahu. Malo ku lau maari e pe a e pe. Manu, iai o karahia. Amsia koe na iai ho kuonga. Amsia koe na ake whai whikau ki he whanua. Amsia koe na ake whai whikau ki he pure anga. Amsia koe na ake whai whikau ki hui ko whamiri. Monu ia, ai ui tau mho whanau pai. Malo beho alo ofa ki a sa. Malo beho alo ofa ki a le peka. Tu he whine o e tekia. More more tokoni bea kauai a hoa. Malo ku hao bea maru bea ngake. Au mai whare haa matata. Ai tawanga, ai tu ua. E whia whini si ho. Wa more more, wanga ke he, ka uma, si ka uma tu ai o e family. Ka uma ka u whine eitu o e family. Malo pe o ku hao pe maru pe family e tamai. Si e nau tō wanga kua whai whaka more more, e whaka mō nui a mei hoa. Malo ku hao pe maru pe ai family whae. E au tā wai ke mau whaka maru. I hova, a si o mai, ulau maari e pe, a si kau whai whakau. A ngai siasi o ku mau whakataha. Malo ku hao pe maru pe ai sola mo i rula. Ai maheni, ai kau ngā u, ai whamiri. O ku nau hifo mai ko hi, ko i kaunga mamahi he whiato ku mau. A more more, tokoni te a kau wai. I hova, a whio mai. Le rei pea manu ka maa lepa kua whai. A mana ke ke whaka haere atu ki tonga ko hi ko hono api mau. A more more, whaka whai o tuange mea o whai. Matangi, i whaka nonga angi. Ana tūla kai laura ke whakalau maari e ho mau kau, whakalau ho mau ngatka. E au tā wai ke mau whakamau. O whamiri, whamore more, ke whai tā koe ki nai. Kono ngā ngā e pō, tau kono ngā te mo. Nā he mea tonu ke pū, mua u kai e lotu e whiakoe. Whamo more, mea kō kai ke au kai lotu, whakakakato mai e koe. Ta ke whai a mehena si a mau tāpua, maha mau whakamotu ia. Kore e ngai le rengi tō pēr raisi, kā koro mau. Yeah.
ka mai. E o lau mai le mai on. Mo mai malo fa he wi to. Mai ho e ki. Ma ga ke mo pe ki a mo fa ni mo si asi. E o na ri kai pai pe o kai mai. Faka'osiula hae mai ai e konsetsu te asani a te ahi hae mai a ko koe o me koe o i te whaia e whakamau. Manuopangai tala whakatapu mo e awhak. Ua awhaki o tau roto ngā. Whatapu atu ki e whahu. O mā unga tea mo hau ik. Whatapu atu ki he whakaeki o tōni hono Paul Vili Manuopangai. Faka'osiula Hingano.
Ia, turua ke whakaha. Atu e whakatapu, ke tūnga hono katoa pē, o ko tauro nuku I he apitanga o e mamahi. O ke whai atu haki whakawhi loak, o e tangata e ki whai whekau. Au mai, whamiri whae, a Vili, Manuopangai, he whiwhini. Ko hingoa e tangata e ki whai whekau ko sione tau e. Pea ko e taha eni e whangawhae tangata ko e a Vili, Manuopangai, ai minister ngō e. E motua koe ni whakahoha a ko hingoa ko I whalame teisi. Ko e whohau o sione teisi. Ko e tamalahi ea a toiata. Nai mari mo I whalame teisi. Pea ko hono te hina a whakataha. O wa ana siria. Ko e whae ea ai whakaeki o e pōni. Ka mo whamore moe o ki vai vai ho maukonga uiha. O ki mārohi o maukonga whakakai. Ai mata mā. Ka kou tānoa pē mo I tangata I whai whekau. O mao e koroa koe ni ke utu pēo. Whakawhi roa ki atua ki mautolu. Mao moi ai. Mea mai e ki mista. Te whai ai e wholau. Te koe wholau e ni e putau tari ki ai. Ai wholau koe ni. Te koe tau taka mahamani koe nofo muri pē. Koe tau teu te uke ia hahope he. Koe tau ma teu te uke tau wholau ai. Te koe e umau I he ni ke. Kau whakataha mo ki mautou. Hano whakaheke heka whakaeke. Ai wholau eki ko ne whai. Me he atu muri. Hanga atu ki he aitu oa. Ko mau api tupu anga ea. Ko mau tala ea. Ko e api ko ea ko mau api whakapamiri. Ko ea ko kutuoni. Ko urea me he loto api ko ea aitu oa. Ka atu ko mau o whai ki koe. Ka whai e wholau. Minister, minister. Ka tala atu ko mau ofa. Ki mana iange. Ka uma aitu oa. Ka moe ngahi api. Ka moe ngahi koro. Ka moe ngahi hingoa I roa ko ea. Ko tau ki I motu. O ke ilo pe koe whamiri ho whae. Koe whamiri masiva. Mahalo mo lotu. Ke mau ilo ai uke hamau mahuinga. Kane tae au e lotu. Koe kainana pe ki mautolu e whanua. Koe e au whalahi e ki mautolu. Lewe lewe malanga. Au tatau atu. Kore koe, o haka kai koe I tō, amare ka tau. Nahi ka tapu koe koe sa kare. Ke whia ki te whanga maru ka koe koe wani. Mahu. Tapu atu ai ai. Kai watu I he.
ya ini kita ini kita harus mau seperti dia jadi kita pasti sampai mak sama file dia tahu how to do the program dia kalau kata kita nak tahu kata tahu dia ini membuat ini sesuai dengan ini saya ini ya bahini ya kalau dia pasti dengan kata kamu paham kan bahini kalau paham dia pasti dengan itu apa yang hari dia bisa begitu ya jadi paham kalau orang baru atau bahini dia tidak apa sayane I onunga kono o feina pea pata o foma ahononga ite Yevan, mau bawa tu fai kembali fafo pakoi ni, mau puai puata, fami, usias, fonua. Pamalo tu fai kembali fafo pakoi ni,
o mau I heri ai. Ma whātaha mai ki. E whakaeki o Eiki Pilista Manuopangai Hingano. Tamai he vali o mau whamao atu. E ngai tā puaki o toa pēu. Tu mai ke mamoui. Ma whamao atu. Wa tātahai mai ki mau tau kia whiu. Tamai he vali o mau kore a tā puaki. Mai ui tau, mai whanau pai a. Ia manake mau wahoko Failotu. E fia fini o mau kore rau maari e. Ke nope e te mau tau. Mo ki nau tau, te nau wahoko harea. E fia fini. O manake me rie. O mau kore ta mai he vani. E tā puaki atu ma nau tau. Mau kore na tā puaki mai Vili. O mai siasi, tau taki o kotoa. Mo ki mau tau. Ke rawa ai ke mau tau ha. Ako naki mei he. Urea e whai he pia whini. Tamai he vani. O mau whamao rai he. Te ngai ofa kotoa pē. O rote rok mai whai me wapas. Amen. Kore ke uhupanga I ngahi tawa papa ko si pahoka tumu ani. Ai ata mo ko sa ngamari ko sa ko ngani mo e pai ha ko para mari. Pata pugi e paho. Pata ko pugi a mata pure ka ma weki. Pata ko pugi a pata grot. Ai mai Pata kuma bunga di mai pata puku no o fanga mi to puku lau mo pe fa nga mari ko ta ko tunga ni mo ki ma o wingo ko piso pe ki ya aku lau mo lu ta ko ki ya fe fin ke o fa te ya o ta ka presidente ki ko se sa ko ke malere mai o I pia ko ai aku CFO pe telefoni mo ta no mo ko o kuia ia ni pai o ta ga o maunga I pure anga ya kuia to lo piki nga mo ka nga na o maheni pe na CFO posto e ku mai mata pa na fa to nga I pure ta to ya mo fica fa ta a família que e hopo nga to o mo to fa família hanga e poponga ona po Hingano ha mai ai na ula ko nga to ta ko ha sino pe I ne po tu nga pe ne po o ilo I mo fa mo ni pa wa pito ngau e ne fa hopo mo ta si pinga na lava ke fa hopo to ta ko ni o ha si no pe pe ha pe I fitu to pe ke ta ki tolo to buanga I fitu ko to te ta o ai na tula to ta ko ni na kai ne fa hopo hano le di ta I na ta fa ki mo ngau e na hoangi ke te ya ako ilo mo fa na ni fa hopo le di ta na ni fa ma tu ngai me po hano ho fa nga mo ni fa mo kita to kotoa e kai nga ka mai mai family I fitu kotoa o kuia ia e mana meri e taha e ngahi pe fora ni ne faha ka o fika ko se sabita na area I pina ni talangi ko ia e mate ia te o meli e pe ia e longa pe so fie mate
ia ahoni i mata ke fofonga o te pikia o kune o mai e ia e whaokau ka tiki tau tō o tau mate ke unai ki aho pe he pia kua ia e whakawhi ka tiki tau tō le ngai ahoni e whao te o matu whawhine o iai nai hai taimi te tau nofo i tau ngai whamiri te tau lawa ke tau te teu i te tau tō ke tau tāri e hala o fōu e tau tau o e hala ko ni ko papa a ko whamon ki o ngongo le re ko ni na e ofa e tau tamai e wania te tau tō na ni fōa ki hono alo to te tau sisu palaisi ki e whahoko e te whahare rei a lawa ki tau mau e ngai tāpua ki ko ni hiri a mo wini te tau tētu e a kuia ia i a whamoni o ko mau ki a ngongo le re o ko kau ki ai o whamiri o ko tāna o ka ingata te i mo wini ka o ka ingata ia honi o ko ilo whapapau na mau e tō tāko ni a whamoni ka mui kui ia meri e pēr mate e kune ilo e ia e aho e te tuku ake te mono whamiri o e ongo le re ni o whiwhetana o ko ilo i panei tae oua e whamoni ke sisu kalaisi na kai ki tau me lawe monu e tau puapi e ngai aho e tau toi te teu e tau tau ke tau toi te unga e tau te whoke e tau nofai tau tau mai whae o mau a whalangi i tō kai mai whanau whae Rāmuan e kōranga whakawae no mō whangai whamohoni e tui me ngau e koto te mō whao ko e eiko si sukalaisi ko ia tene o mai e whiawhia ko ia tene o mai e nonga ko ia tene o mai e whakawhia mai na me hanga o mai ka tingkau tōra e tāpua ki e whakarehei na ne pehia i tōra na hiri a aho e tōnga ko tōna ane tētu na ne whahina no ia ki tau tōra e ni whanau ua pao ki ea e aho te tau fōwai ko e mate ko e tāpua ki e tonu ia te tau whiawhia ko e halaia ko pao ke fōwai e whanau e tangata ana i kuna i whakamo ui whakaleringa ni whakahoko ko ni tētu ia e aho te tau fōwa ko te pao ke tau tētu ko ila e ko ofa mo ni whakamo ui ko ni ofa na e ofa tō taha mo ni whakamo ui e nā ni whakahoko no re rei taha ni ka ingata pe i ono whaamiri e ne whonua e nā ni mate a ki e mea kotoa pe nā ni ilo mo ui pe a tolonga i o whaamu i no ngā whanau e ui tōmu e whanau mai a o hoko a ngau i re ko i whahoko e ana o Hingano e ua ngata pe i e aho ko mo ui e tatau pe o ta ngata ko ma o ko e te mo tō whamoni o ko rawa ki vai wahe o tuku i te ati o to whato klau moni e wa whaamu sisu kalaisi Oh
kainga ko le ke hufanga I he ngahi tala whatap o osi a whaket me tūna. A te whoki ki here kere eiki ko ni. Kai a tāmu o koe whainga maari te u whahau koe ai rea tuku pe koha manap me rie I he minister ka ene afion ona polo Vili Manuopangai Faka'osiula Hingano. O kou kore ke u mau ai whainga maare ko ni ka tā paki ia. Ia ki muia e manat mele te whao ko te whai paki a ko naksisi. A tau whokia te he poon te hoko ia aonga ke te tau toro katoa. E kai ka pate u kamata ka malanga mahate tau mohe. Ka te tāno pe ka ki manat melie ki he tokoa koe ni. Ane po na ulawe ki a manu. Unga ko wanga mahenya ki au he ako. Taibu mawharerea ki api. Walu ke teo ki aula te siwa alo tui hapai. Na eki wakai ai tangata eki. Na eke manu ki a te au. Sa poi. Wahai hunga unofa tangata eki wawau. Hau me wawau ka hau ia eki wak ki hapai. Ki tui wawau. Tui hapai. Ja ko tu tau tol ko tau matua tua nge tau iloi ai ta ne to maua he tu hapai pe tau fia ko toa pero tange ya ona pol Vili Manuopangai Faka'osiula Hingano ai ki tala noa tu ko na talangi ai ko kuia tamai ne tu poke fangale uma nane hola baka ia kai ke fihau ki tonga kai alu ia ki baba o Maria pa mo kui fe fine motua na ilonga a hiwa o mere an te mamahina o no foi pi vava o hangi ha futama vava o na te futama ha pai te ia koe fa ko ne kui ko fine motua ko ana na ni hoko ia ko ha pe fine tui a Queen Charlotte pena whanongo I Paulo ai motua ko tāni huki. Pena ne man melea ia he whine, pena ne whenga ki palasi. Nā ne haloe a kau ko tawa pehe whangai whakatapo o ne wala ke ne lava o au ki he whine ko ni ki loto palasi. Pena ne totolo o kore ki he kui ni ke hoko ai kui whine ko hono madu. Pena te ne tauhia o au ki hane mai. E taimina ne aluai o abea ana o na mario na aluki koulo. Na whanonga tala noa kuhe KCE. Ko tāni na ne langa ufare tonga pa ne ai loki lalahi taha ua dia. O nofu ai mo ene whanau ene whanau mo na whangamoko puna. O hai fua bea e whamit. Pena ilo ia I koulo. Ko tangata ngā ua. Tai pena ala tāni ki hapai. Mana tui ko tala no ko ina whai ki he pekia o la tonga ni kei mo ui I he ako. O la tonga na I hapai ne ko ketea ana ho whangai whakatapo ko kui whewhine ia ko I ka tonga. Raki tau sai au pito hanga I au tāni. Fo loa tu ko rea tāni he kui whewhine na tahape. Nai pehe ana to mai e. Ana alu ki he. Whai papahia ana ia. Ia whoki ma ana he au niu. O ni hau ki tonga. O maria me motua. Mi tataka motonga ko semis na apa. O whare ia e kui ai ka tonga. O ui bebala. Whare e ka tonga. Ai ku whae ko sisi tahe whana toko hipa. I whini motua ta e loa. Na tau pe loa kau me pongpongi ki he whiapi. O mau api nofu anga I pea. O lusian sapa. Ko kalano ko ni ke maunga maarie ai uhinga ko manatu me ri ai ki pekia. Patai na mahua I te hona valu. Manatu I rere pena maulere ki whiahia ka polu na whai. Na kai ma vai na mauaia. Ko ma vai na pena whai ko tas. O kai la pe le tatao. Na malere atu mo e pekia. Masiko Manuopangai Hingano. O se vai inga pe ma hu mai ne ki mau I kovia maua e polisi ta. Unga ka matu I a pia ko ri hana. Na hua e toko tahe ko niki toloa. I tai no.
no mau I maua I akapu. Na utalangi to taha koni. Ko uhinga ai alo tamai o eki waka he tui hapai. E guai pe mau kong hapai. Pe ko lau kawaki. Ane po na ulawi ane po o tau matakari ko matakari ofa. Pe au ilo I pei ha feitu pe. Ha tapa pei ma manyo tau iai. O tala pia ko tonga ko kakai ofa. Pe kai te lo ia. Pe ku kehe pe ofa tonga. Ko ofa palangi ku pe palangi ka ore te tu mari. Ko tau ofa pe hen. Te wa te mate ma tonga te tau lere tau tore hala. Ko tau fuka. Ko tau mate aki e mate ma tonga. O pe ofa tonga. Whangato roa whangato whaafini. Ka pate tuka ki tau tōna ki pōpō I he ahoni. E ka pānei mo ui ai minister ko ni ko mea tatau pe ahano lau maari e te nelawa rea. O mahali lere au peto pia moia. Walu mahali lere hapai. Tolo tonga lere ai. Whiau ai teu ki au ki haa moa. O whai whiau hilahi ai ko tui wawa au tui hapai. Savari ore whire e mo hape mahi waka haa moa. Kana uruah kia tui hapai. Na marere atu au moi pe kia. I hapai. Pea ko wha heka mo pe wai ki waka hapai mo toko mo ilo waka alo wai ki waka koe 4 star. Au tau tau walu. Wha alo pio mi au ki ui. Pea whoki mai. Wai mo whanki waka. Tai buo mau alo ai. Pe ki ahe waka taha pau he waka taha. Ma ke hiki au bita. Tā pate peho mawa e kai alo pe ai ni ihi ko iau alo. Tai mi nihu mau mi alo au ki kao mo to fua. Koe mama o ia whakamalo sino. Pea mo e iwi au takai o hapai. Koe upe hau kouia wawa. Ka te upe hau kai whelau la. Koe maheni ia pea mo totaha koe ni. Na mai lia hona o au ke kai mi ospia mi ai. Nau fu maheni ka nau ilo la. Te whai ki tala nau koe ni. O waho ma angkolo. Mo tolu koe mi uiha. O no fohani toki. Mea mai ni Amerika. Ko ki mo toa ko pila Faka'osiula. Ko taim ko tau pe wha a pila. Pe ma alu ki tonga tau mo pila. Amai pila. Ta lere ki ape minister. Kai ki te ilau ia ko os minister ho tu ani. Ko toko ua. Faka'osiula pe fe wito ko ni alu pe wito ma huat mo pila. Peni he kato ai minister. Toko tangata pia ne anga of. Ai ko mea nau lawe ki ai. O tala ai ho tau ulu ngana whato. Ani po nau lawe ane po ke ki tala wou na ane tau honga fulu maa wha. Na ane puputu au pito ane mo ui ko inga ko tu unga oi lotu. Pai ne pekumi I lotonga ni puputu na ni lawe a taha se misi raki no bahe ni ma ne besi. O pehe ka yaha taha o kumasiva I he poto. Ke ne kole ia ki he otua. Ke au kai valoki ia ka te ne fok I lahi ia kia te ia. E ka inga. Koe lau ia e palofita o se misi. Na pehe ki tala woko ni. Na teke hu mamafa ha potu folofola. O hange koe hu aki. Ai whakamatala a se misi. I hono loto. Pēnere toi pehe, ka paia tangata o kune whemau ai poto pēa mihe o tua. Nai pōrea ki tala wauko ni ko au hina. I he senturi taha walu. Lolotonga e whepuputu ai ki tala wauko ni. Ia ne pehe ki hono loto. Tuku mua ke whai e lau a se misi. Ka pau ofa e o tua te ne fuaki. E koe palo mesia o ki kai ke ne waloki. Sentu taha walu, whai tau mawhana. Nai maua he ki tala wauko ni ha whanga maari. Ke ne aratu pe ne tulutui I he wao a kau wofi pe ki hono api. I nā wu. Kana ni kamata ke lotu ki he o tua. Ke omi ai mama. Pea moe poto. Ke ne iloi ko whee te ne kau ki ai. Nai mau ia se tane. I ki taimi no. Ka he ne whenga aki hono tūku ingata. Whai pia ne sio ke o tua koe tamai. Pia mono alo ko si suka laisi. Nā ne whakafoki
ai moni o le le. Ia hono e peleri ta valto no. Na ni hoko ki mui ko hapalo fita uruaki ia o siasi o se suka laisi o ka manoni ia hakinu. Ko tu ia na mau e pekia. Ko fainga maari e ka pau na ni kei mo ui ai minister ko ni te lava pe le ak mo framonia. Ka ko ui ko ke ni lava o fa hapa tu ia o ko mau ai fainga maari ke hapa. Na heko ai palofita ko ni ko ha fo palofita e siasi. Ia honi o kuai palofita siasi o paiseni Russell M. Nelson. Ia toi a motion no vai tolu ves fitu. O fa matalai i folofola. He kai fai noa e si hova hamia ke whanau tangata. Ka tene ta e fōia, whakafōia i he kau palofita. Lotonga e alo kau Isileri, e teha no mi paha no vai ta awa vesi ono. Nai whekau i he tamai e whono a Mosese. Mosese, ui hakakai, o hakau tama e iki kene tokoni kia te koe. He kou sio kuki hela ia. Pe taimina e uia e kau tangata o kaua so siwa ko hinu te hina. Wa tangata toko lah, nai pehena toko whiki mo fulu. Pene whai e whakahaa ko ni e Mosese, a whoi whakahaa ka tau. E toa no mi pā tahaua, hono bahe u, ono no besi, nau tuk whokia ki apo lau ki ai. Hei kai whai noa e Sihova, ane whekau ki whanau tangata, kai tai whawhoi a kau kau. Au tui mona e peki a, pia kou tui mon ki ai. Au toton ke iaha palo fita ke ne tataki e kautolu i ngai konga koni. Ke whai mai ai ne wholofola, ke whai mai ai ai whakahaa a ine ofa ke te kautolu ko ine whana. O ne ofa moni a te kautolu. O kou iloi o si suka kalaisi. E funga e mamani o ki ai ine sesmo ono. O whalahi aki e wito o. I a honi, tuko e ngā ue. Mau tolu kon hoko ka kau piso pe, mo tokon pasen steak, hataki pe o isi asi. O kai ke maha peni uri e taha. I ngai whato mi ai. Tolo tonga ki ngau anga ku ngau ai, maha telefone tala mai. Kore at mua ke isi asi ke naha. O tau tolu koe ke tau ilo ke vahe isi asi, wai ngai steak la lahi e vali o kalanini. O iaha kau paisene steak e valu. Vahe hangahi woti po hai unite e valu ki he ono i he steak e taha. Pai taimu lahi pehe ai, au whainga taa lewa ke si i loi ai hene minister. Hange ku mata valea, au kai ke ilo ene mea mai mo mea atu ki tonga. Ka koe koe ofa whakatoko wa, e tuko e mea kotoa, e tuko hau family mo mea ko mahu inga i ai mo ngai whakataan ko kau ki ai. Kau lere mai, ke salute mo whakaapa-apa. He koe ngaue o kune whahapo, koe koe ngaue pe ki hono family. Te whangaue, whakalo fua ke te tau tōru. Ke ne hoko koe minister ngoue, o ha tau pure anga o tau ofai ato. O kou salute atu, ona polo. Vili, Manuopangai, Faka'osiula, Hingano. Kou ilo lei au pita toko tahani. Pia kou maheni lei au pita te moia. Ka pe foke wito o ki whanau whara. Hoi au kou whakamalo atu, mo whakapa-apa. Kia ki nau tolko tawa pe ku nau mamata, pe nau i heni i mea whakaeiki. O tamasi, ko Vili, Manuopangai, Hingano. O mau, kore atu, ka aha ku ke foki ai ki ho api. Talat ho mau ofa, kia ki nau tolu i he tawhaki e taha. O tui a ngō leiko ni, o heni pe ahano lau maari. Kai o lewa ko tanu ahano sinu whamaterie, pia tok foki atu, ahano lau maari o whetau laki, pia mo tua, o ne tari ai koe aho e whamaa. E ka inga ko ofa kia te mo tolu. Whakamalo ke piso pe ko ni lota maulalo. E le mea mai kia tongau ki e whiawhi. O ko ofa lahi kia te mo tolu ko toa.
ofalahi ki he me tanga. Ia ko ofalahi ki ko taha ko tau ape. Kata whitu ko taha ko takata ki tau tohe pōti. I mo ke tau ki la loko whie whakamu oni ke siasi o kukau ki ai. Ia mo lei pamata ki pe pata Hingano. Ko siasi mo oni ni mo kau ki o. O ke hapa lau whita mo takati ai tau tohe. Ko family e sila kata ngata i te mbara. Ia ko tui whakamu oni ki au. Tai vei tai whio ia. Ko i lea e mo whakamu oni o kou whai o ka whini. E te tau tohe no kotoa. Ia ko whai a lato malala mone. A lato ofa i wata sikolai ki pele. Tamai e wani o ku ma whakamalo mo loto honga ia ko i koe whaina maari o whakaofa kura ke mama ke mau i heni i he whiawhini ke mau kau ngā kau whakataha pe mo e whaho kai mai mi tau mo e o ki matapaya kai pe hei ki he ulu motua mo whamiri o no koto i he tata ai o whakaosi i he pekia. O honga ke te ki mau tolo a whainga maari e na lama ke tuku mai ai tau tahani ke mau whiohi i he mo uini. O ku mau hangake ke awhiona ha tāpua ki make. E tāpua kina e whahu, ka uma ai e hui tau, e whanau kaira. Ulu motu a ka uma ai me hiki tanga mo e whamiri o no kotoa. Whaki mo anonga pia mo whie maari ke te kina toa. O ku mau whie maulahi o toko ni ko hui ko ngai koloa wholofola kotoa pē. Na mau whanongoa i he whie hiko e ni. Whakatoa mamawhangia ko mau ngahi lo tō. E heko ia aunga te te ki mau tō, ka mau whanonga ku mau whai i mo uri. O ku mau kore whamore more ki ho awhio, ko e uhi o ku hātua ngahi tō no mea te ki mau tō, te whamore more ki mau tō. More ke mama o hanu ko kawa unu, i he ui maa oni o ku ke whaha kou, ke e ku kei sātai pēa sātai o te eki di wai. O ku mau mau ka loto o mua, o whalahi ke awhiona, mo loto whakatoti la mo oni. O mau whee maulahi o toko ni ke ngaho ki mau tōru. Ke mau nofo he meri no ke mo e wheo whawhani. Ngahi o mau ngahi vai anga, ke hoko ia ko malo hinga whalau maari ke te mau tōru. Toko ni ke mau tōru ke mau whenga mau pē ke mau kalanga fua, ke tau hi ho ngahi whekau. He ilo na alawa, ke mau toi wheiloa ki mau toko tahani. Ke lotu ia ko whai e lotu whatoki la mo oni. Ka i e o whalahi ke awhiona, i e ua whasisu kalai si e me. Marapa ke uhuka ngā whakatapu, kai ki ukatatu e kai ki tāna ki atu e tau prokarama ke poni, toki hūtau mui mai tau Failotu. E ospeko ni pai hoko ki e ui tau mono whamiri, i vai nau ki Failotu, a hongo ea ke ki kulupu o e logoko, o e lotu rerei, ka ki hoko ki e whamiri kui a pekia, e peka, e tau whaosi ki e konua, o io pe le breve malaka.
Failotu. Ataki ke moki ki ainga ke ki mea mai ki tua kai hawai ka ainga ina. Ke kuna i tua ka wai kia sea ki kare. Oia be maro. Kainga wea?
Koi mua kainga maare koi. E whakakatoa ai whamiri. E whakoponga. E mitou. E kainga. E kano uporo. Kore peke tau hiwa. Himi koni tō ngeau, kango furu himi, kōru waru noa. Koe mo ui ai kakai, koe fisi i akau atami. Nā e maka hengi pē, kai mai o ka tuku ai laa. Koe mo Kakai, ka siki pē hono ngahi tau, hono i kai masani ia, mo whaka ofo whakau. Oko! Te nau hā amui pē, hā o ngingila nge pau, a siriai e nau rerei, o lahi hono nau nau. Mate ke neha, ke ave au ki he tisi. Mai a kau mo mone lau, e tuu pē, ai palo mesi. Faka'oloto matau puaki e folau ai tamai o eiki koni o to ia me he tohi ua sa nuela ma he ulaki pe koe vesi ho fulma fitu ke ua fulma fitu ua sa miwela ma he ulaki ve sta fitu ke ua fitu ai au pe he hono lau. Pea te inghia e te vita a saula mo hono foha ko sona tane aki ai tangi lau lau ko ni. E isleri, ko tā mate iho te unga e ngahi potu maalunga. Oi, he tō ai whahinga kaukauwa. Oua e tala ki kati, oua e whanongonongo ki e ngahi hala o asi i keloni. Nā fie ai ai kautahine Filistia. Nā haka ai fefine, ai o fefine o kai utai ka muna. Ngahi mo unga o kiripoa, o e hau pe uha
ke teki mu toluna. He riaki ai ai pā o e kautoa, ko e pā a saula hangene i kai pania. Me he toto na e tō, me he ngako o e toa. Ko e kauwhana a sona tane na e kai si tua. Me fokinge esi a here tā a saula. Ko e mea whakaofa mo masani, a e wā o saula mo sona tane i he ena mo ui. Pea i he pekia na i kai tena māwai ai. Na ana wawe i he panga i kare. Na ana mālohi i he panga lai o ne. A tahine Isleri mo tengi hia saula. E ne atu homo kofu kulokula. Mo ne ai mea whakausausa. Mo whakaheka ki homo kofu ai teunga kula. Oi, he tō ai whahinga kaukaua, lolotonga ai taunga. Si soana tane, o tō ho ngahi potu maununga. Ho tō nā paa koe uhi ko koe a rā soana tane. Ko ho angalerei ki a te au koe mea la. Io, he tō ai whahinga kaukaua, koe fu mahafu ko auha. Amen. Tapu bea moe a fio, ai tolu tahai o toa, i tau loto ngā. Wa tapu ki he, whare wha moe ofo. Tama ko tupo ono, koe tue o tutonga. Tapu ke whare o malupo ho eki. Wa tapu ki a haweolahi mo haa tau i whanua. Tapu atuanga kehe, makalahi. Ula mo haa matapure. Wa tapu ki he pekia, kutoka i ono whakalake pā. Ono po Vili Manuopangai Hingano. Katapat ke fahu. Dapat ke ulumotua. Ui tau. Ena ui whanau. Dapat ke Isaac. Mo whangatua whawhine. Katapat ke tangata whaiwhekau. Kau pisope muhata glot. Pe tu mua ke awa tu ai whakatapuni ki ngai tu unga kotoa pe. O tonu ke whakatapua. I whare o i mamahini. Ka tā mua mo oko ai whainga maari e koeni. Ke whai pe ha pōpoaki. Muha tengi hia. Ke whakafofonga atu. Ai kano loto a ai hau. Monu. Nā paa pia mo whaawa. He mo e kāinga. O e kano uporo. Ko e tengi hia. Kau whakataha. Ka mo e ui tau. He koe mau whanau tama. Maulau e whainga maari e koini. Koe taha i whainga maari. Ke whai ai ha pōpoaki. Muha tangi lau lau. Koe hui koe tō ai whahinga kaukaua. Wholofola nai lau koe. Tala no aia. Ko no au taki mai ai ongo ongo. Kia te vita, kua toa saula pia mo sona tane, i he tau. I hanga ai e te vita, o whatu ai, ai tangi lau lau koe.
Oi, he tō ai whahinga kaukau. Koe ahonia. Koe mautangia. Koe te ngihia ia whai. Me he lausi I. Koe tō, koe ni, koe tō. Ai whahinga kaukaua. He nā mau kaukaua. Koe ngā pē koe tamaio e koe. Ia tau whanongo he talanoa, mo ngāhi wahe wahe. Ko tau whanongo ki ai I he siasi. Nā e kaukaua e siasi. Koe ngā koe mo ui. Mo e fua whatongia ai tamai koe. Nā e kaukaua hapai. Koe ngā pē koe tamai o eiki koe. I e hene tauhi. Pia mo ne fua whatongia. Ke pure anga o tupou. Ki he whamiri. E nā e pōre ai a wakala. Ka mui no tu whare o nā pa a. He koe nau whānau tama. He koe ahoni. Mau whakamu oni. Tō e whaahinga kaukaua. Tala noa e wholofola e ako ni koe ongo mai pē. Ai tō tau. Ai tui, Israelia. Saula pia mosona tane mono ngai poha. Nai hua ai oi au e. Pia mo e tengihia. He nanau whama oni. Ko te vita, ko saula, nā ne hoko koe tui. Nā ne ikuna. Pea koe tō koe ni koe morela. Pea koe ahoni. Umau tengi hia. Mei he lausi I. Koe more lahi eni. He nā mau whalana ki ai. Nā e tuu ai e mau amana ki. He nā e whakatou matau e tangata koe ni. Pea whie lau. E tau whanongo e ngai talanoa me rie. Ai tamaio ei koe ni. Ka koe ahoni. Kua hui ai mahafu. Pea tuko e tau. O hanga ai he wholowholai a koni o tala mai. Kia tek tau tolu he whanonga o tau. Whai he maamani koni. Whamiri. Ui tau. Anga kehe. Neongo. Te tau mau e mea kotoa he maamani koe ni. Ka iai pe aho e ngata ai e tau whanonga. Aku tala mai he wholowhola, o kumonu ia ki nau tolu, o kunau mohe he ki. He te nau toi tūpe. Aho ni ko tatau mai. Manuopangai he aha ko ni ke te tau tolu. Ka koe mau tenghia. Hei kai toi osi. Tau mai a koe siu beheni. Ki ha kau tapu pe toi whoki mai. Koe alunu. Koe mua. Ki he api koe teu. He otua. Nāne ngā ue. Kana e tuku e ne whalalaba mo e ne amana kiki e sātai. Aha koe ni. Yami.
Manuopangai. O whakafofunga e atu. Ai kāinga me he kano uporo. Kana ea ha tōno no e anga e mau tauhi. Ko mure ki mato. Ako he mau o wha. O kuhulua. Neo ngō pō ke tatau mai. Kia whawheta. Me whai e whakamooni. E toki whakamaha mai pe he mate. Ko i whakawheta i anga ia o i mo ui a koe. Ke whakafofonga atu. Ai tengi hi a e a koe. Ko e tō e ne ai whahinga kau. E whai e whakatetua e pure anga. Ia mo e whonua. I ngā au e nai ui ki a te koe. A koe ahoni. Koe toka. Ai tangata whaka. Ko ne mahalo me e ne whakaongosia. Ko tawangi e lau maare o tua. E whai tāpe kina. Ai wholau o ku teu hono whakai e ka. Tuku peke mau nofu. Me api kokoro ngā o whai me ai. Ai tengi a. Mau ofa ia. Mau whakamaro atu. Me ofa. Me lelei. O i tāpua kotoa pei. Nā ke whai tāpe ki nā atu. O mau whamiri masiwa. Tawang tamu e lau maari o tua. E whai tāpe ki nā e tau ngāhi mo ui. E whakamāwai o tau whai. E māwai koe. Koe mua atu pe. Ai e tau tō e whirongo akia. E koe whakaroto lahi e te tau tō Karistiane o e roto si. Me ongo ho mo ua he kumamahi. Tau hi o roto lahi, o kuho oiri whia. O kei sātai pēa sātai, o te eke ua ia. A e nei wawhai tamai, o āno mua rau maari maari on. Amen. Ore le tau, iwa, e ni mangeau, whanga furu mani mahi. Nima whanima, Karistiane, oua, Failotu si'i, me ongo ho umo ua he fu'uma mahini, tau hi o roto lahi, tuku ho iri pia, kei sādai bea sādai, kei ua i. Siata pare tua ke ta whalarai. Kai tau ke ta hanu pe whakatua kovi. I kai tō hamanu ta e tene a fiori.
tau he ngau anga. Ma te ai whakamanu, mō re whalala anga. Kau te uloto lahi, kau te uwhiawhia. E sātai bea sātai, te eki liuhai. Watu poe ngahi mo unga pe whanau ia mamani mo e whanua. Io, nai talu pe mei mua o lau i kuonga, o e otua pe ai akioni. Oku ke whakafoki ai tangata ki efu he koe mea mai mai, ia ke pehe hako a tama foki mai. Koe tau e awhi o wakai o kuhange koe ane awhia ene osi, ke koha fo i wasi he po uri. Pongpongi, unau hangeha muka i musie. Pongpongi lanu mata mo telewawe, e fiafi tu usi hifo ke mai. Oku ke awi ki mautolo hangeha mai wha, oku hange ha mohe ho mau kotoa. Pea ku mau whakawheta iai, koe whakamahino ka teki mautolo, koe mau whanonga he mamani koeni, oku whakataimi pe. Ka koe awhiona o ku tae ngata pe. Pea ku mau kawai he hoa koeni he whamo oni, he tariui maoni oni, wo whai he e tamai o eiki ka koe sewaniti ai awhiona. Ki he ui ai aho awhio. O ku ne tari ko au, pea mo e tari loto fie maarie ai ui ai awhiona. E ongo na iai hono whatongia na e whakamohe mei ulu. E pure anga o tupou. Ka koe ahoni. Uho tuku kotoa pe ia i he ene tari ui, i he ui ai awhio. E ko hai tene toire e ia. E ko koe uke pure maoni oni i he mea kotoa pe. O ku ke whakarewerewa he mea kotoa pe. Pea koe ahoni, i ho whakarewerewa ko ke ala mai. Pea maurea whakataha pe, pea moe pēteria ke. Ko si hova nā ne fuaki, ko si hova pēni, ne toi ala mai ke tō atu, o ku mā oni oni pe, aho o tu ni, ia mua wikure. Ko ia ku mau whawhetai ai e pia kone o tua. Ka ku mau unu mai ko he ngā ko e ui tau. E ke ki whanau. He koe ni ai toko taha, nai whai ki ai ai whalala. Ko mōre e kakai nai whai ki ai ai whalala. Ka e whawheta. Ko koe sātai, o ke whiunga mo mau ai mai. Whai taha pe kina mai. Ai si whae ni pia pēki he whanau. Koe whanonga u whai, koe whanonga u whaingata. Mauhanga hati hoa whioko koe. O kuke pure i natula. Koe sātai ai pēa whiona ko ia pēa e whiunga. Ke whai taha pe kina mai. Koe taha pe kina mai ai whahu. Ka moe whakalangi o whai. Tā pekina mai ai ulu motu ana pia moe whakatutu.
Me mo ngai fatongia au fai hono whaka fua. Eiki koe mau kore. To o atu e koe hono mama wha. Kai o ona hono mama. I whai ake ai whakakato e ngahi fatongia. Mo e teu. O e whakaheke heka e wholau koe ni ki e whakatonga. Eiki umau hanga ke te koe. O mihalangi o taftonga. Ke kapteni mo pailate. Ke tataki koe. Ai whanonga whai. O tua mohanga atu koe ngā koe whamiri. Tongo whamiri o tua. Whai tāpe kina mai ki mau tolo o tua. Tu koe lau maari e. O e awhia ke toka i he mau ngai mo. Te heki ki nau tōko tō pēku mau kau whakata. I he whiafu koe. Koe mau heni. Koe mau. Onge mau vai. Ai mama. E ke mau whi poupou aki. I hanonga pa moha whia maari e. Koe ngā koe ui kafa koe neo tō. Kai tāpe kina e mau ngahi mo ui. Ka taki mau tōro o tō. Koe ngāwe he whiafu koe neo tō i longa hano le rei. Longa tāpu aki mau whakafok peke whakateunga pēa ki ona. E koko e veu tau ki ati ai mau whakatetai. Mau kore katoa ngai mau hini. Kere spio tau e ki mo o whalahe au tua. E malau maari Manuopangai. E fu i hau whae te mau toron. Ko toa pe pe ona hiki. Pai ki o taingata. Kore atu pēko e kadaka pao hoji Failotu i whanata sia utola e ka Failotu hoko mai mitua no wham ki nga hunga ki kotoni whanata o sipi ka wham te ki mea ki api o atu pē whanata ki ai ki hoko aki Proba hangu ai Ohio, Philadelphia, Otara. Estou a Failotu tolu meitu. Olha.
rogi mo. Apa kau luar kerja? Luar. Manuopangai,
como ela mai que dona ane como ela mai ave para sai ana sai ave quatamina ana pangai ave pakaila e pana mele ngate pakaila e pana mele ngate ave Ko e whora hini, i ka manta aki a e tau Failotu, ko e lotu whakawhetai pe ma lotu hūwhia, ko e lau maarie, ko e pekia a hune toka, sea mei he whamiri o ko lotu hūwhia. Ka manta aki a ni mange au fitu o whulu maa walu o hini, ni maa fitu walu. E ai whaka ofa se o ngahi loto a, eiki mo hosi te la a hoku lau maarie. Me a masari ane whau se o ngahi whare tapu. Hori hoku loto, hori hoku atamai, ke maonga nofo ai. Whano ai si kaina ai ke whanu ai ho whare. A maulaka tu heli tupu ai pehe ke resi. Toki au he tāki mua mā ka ia ai o
ke whaia ki ha mana tu meri. Kos peri o si suklaisi. Mahi ki tohi e luke. Ang fulmahi wadahe. Kula ki o resi o nono. Ko ngā e o ke e whalea. E ne au ki siel ko. Nā ne alu atu he roto kolo. Kāna ea ia tangata na i mua ko sā ke asi. E koe tokataha ko ia koe pōpirikane lahi. E tokataha ia na i kuloa ia. Nā ne pinga ke mamata ke sisu. E ko haina ia. Kene kai tene lava ko hui koe fukakai. He nā e puku puku. E lere tā i mua ia. O kaka ia kusu kamino. Koe uhi ke ne mamata ke te ia. He nā e huwe ne pono ngā. Ke whetu uia. E ea oa si su he potu. Nā ne mea hake. O ne pehe ke te ia. Ke sā ke asi. Whai wāle. He alpifo. He kua pāu ke u apitanga i o whare he honi. E ne whai wāle. O alpifo. O ne tāni. Fia ia. Koe wholawhala himi te tau, toi hi vai, ono lima ngea uono mo furu maa fitu, oi himi, lima ono fitu. Si su ko ha mai e, toi u masani pe. Hoku roto kua to oa, i o Faka'osula. Si su ko si o ofa ki au. Ulu i he mea kotoa. Si e ki patai ko. Toi pe ha au na ofa. O ke ma. Ai koloa mo tofia ko pala taisi Patapu he pekia ona polo Vili Manuopangai Faka'osiula. Patapu atu ke malpo pohuik
Fatapaki fahu mo ulmotua. Ako kore ke ufanga ngai fatapu ko faki kaya ta mo ke fai ka pagi koe. Ke fai haki talanoa i o maukanga whanonga koe o Manuopangai na maukau fata i he orita o e ngai whamiri o kōko lotu hufia taru e ne tuuta mai ki Aotearoa. Pere soni na e lau o tānoa ki tangata si ko sākeas e whanonga atu a sisu ke whinga ai tangata i he futokolahi a kakai ke mamata ke sisu. Te koe tangata whewhe ia. Te hi kai ke lama ke mamata ke sisu ke ne kakai he fusuka pino ke mamata ke he eiki. Mo mea i kotoa pē sākeasi koe tangata tānak tūhau. Pea pia i na tūla koe kau tānak tūhau. O kunau eke ai pāanga ke totong ke pureanga. O hulu pea lahi au pito i he mea totonu nei tonu ke totonu. Kana e whinga sākeasi ke mamata ke sisu pe koe tangata whewhe. O mahino me e talanoa, ne te kiai pē ke whanongo, pē e iaha ilo e taha sākeasi, kia sisu. Nai tōku whamanatu e he kau karistiani katoa pē mamani, i sāpaite ko Mariwatunu, ai tōru tahai o tua, koe tamai, moe aro, moe laumari e maoni oni, koe toluni, koe tape. I sāpaite ki mua atu, na e whamanatu e mamani katoa, ai hifo mai e laumari e maoni oni, o whiohi tu maa moe tangata. Koe paromesia na e whai he iki. Teu alu, e teu omi hok whitongi koe laumari e maoni o. Ke mo nofu, koe laumari e ia mo oni. Na e whai, e whakahoko e heo tua hono whina ngaro i e kau palofita. Ia whai mai o haku mai. E ne hoko mai o kakano i hono aloko Sisu Christ. Koe tokata hai au whai. Hono tau kapo i tangata. E tonu ai ai tau whanonga. I o tau apiki i tali. Ia koni whoki hake he ne tamai. Kai hoko mai e lau maari e maa uni. I tau whiohi tu maa uni. Nai hala tā ha mau maheni. Ia mo e minister. Wa tea, whanau pē ki he whakahua. Ai tu ua pako pe he mahara waha ko aloro paongo. Au ai tu ua mfo. Ia toki mahino ke te au. Tā koa. Koe makahako walungi. Koe a hon. O mau heni. Ia mo whai whekau. Ia mo whine mātua koe. Ia mau whai halotu. Ki he ui tōu. Ia mo ki whanau. Ki he whahu. Ia mo whanau. Ki he ui maoni oni kua whai. Ki he ni se wani. Anga kehe. Koho motu ani. Na e lahi e ngahi kakala hi ngoa. Na ane hanga o whakalewei e ne mo ui. Whalala kei a hapai o omi koe whakokonga. Whalala kei e paremia o hoko koe kōwana. Toi whiri mai eni, toi hoko koe whakokonga. Pia whalala kei e paremia o whakanofo koe eik ministāna. Me fonu parau a uiha. A vai ki tau ino ipe lana i parau lele he o ne. A osa i parau. Ia mahalo koe whanki whaka koe nai to kone atu milionea koe ki ha pai.
E toi o se me mo ha pa ia no ke tu wa de ui ha fangi waka. Oi uhinga ia oi le sono a honi. Ai ngahi mea na ne frei ai ek minister. Te hoko mai ki he aha koe ni. Mamata kaka tangata he fusu kamino ke mamata ke sisu. Pe koe tangata fefea sisu. Ko himna tau toki hiwai sisu ko ha mai koe umasani pe. Te to oa hapulo to i ho whakaofofa. Ame ku mea la. Paro mese nani whai eiki. Teu to tonga to e lahi ane. Ki he ka kai ko toa pe. Nā ku eke. O huluanga i he mea te tonu nei tonu ke eke. Ame ku mea la. Tō e ngai tāpua. O ho o wha. Ho o whakaawheti au. Ke ta iho whare. Tō e peha au na ofa. Hoi a peo kou kima. Te kaha mea ia e mo ua. E ha mara o tutonga. Whare whawa tarang. I he ui tōu. Whalere atu e whaise kau. Kia mohono hoa. Ke pou atu kia koe. I he ngahi aho ta ingata. Koe mau lere mai. Ke whengange. Ke whengange ke sio ka sisu. Te koe tangata whewhea sisu. Sākeas, hifu ki la. Koe tala noa whoki oe suka mino. O kuki tala tala. O are taimi o kuki tala tala. Pea ku whaka whenga ai tangata koe uku kaka. Te ria naa, whainga tāmaki a hono sino. I he tala tala koe e fuakau. Ka nei kai hoko hamea ka sākeas. He nai whenga aki ene kaka. Ke mamata ke sisu. Aki he loto nai mo oni. Ka tai koe nei whekau e sisu ke hifo. Nai whire maari e pē ki tangata pupuku. Ke hifo peo au ki lao. E kai hamea e hoku kia te. He nai whai e whakakoloa. Ke na ihono loto whai. Anga ke, o kumei matapā. O sio e he teunga tangata. Tāru e ku sio he whare mate o nito ki teunga mata haini kua tui. Ai ai e le maa mo whakaoko o wha. Mange pe koe ha masai mai ho hifo me fusuka mino. Toa hapua tō. Yo whakaoko o wha. Ai ai ho tala mou. Pea mo teunga e le maala. Tō atu. Ai tu wai. He pe me kano uporu. Tata koe hifo. Alonge tangatao rata he lausi i. O mawanga e pe tanga kai lele. Mari e hifo. Manuopangai. O mi ofa e whewhikau. Mu whare a wha. A mo kau tangata. E lotu hufia. O kunau i tua e toko la. O kunau whoko tua. Ka nau whenga mai pē. Ke nau whakauri mai he mea lele. Ke nau wau mai. Ke nau whanonga pē ke Failotu. Ke kunau mamata mai me tua. I he laiwi o e whiawhiri. I whakawhamiri. O tau whai ka mweki whamiri. Masiwa koe. O kumau o whalahi atu. Ka ke whalau atu. O tala atu ko mau o wha. Tāku ko mau o wha ki tonga. Tangata na e ofa he tui. Nā ke ofa he tui. Nā ke malu i hou e ki. Nā ke hoko koe tangata. Ke malu i whoka. Pau na o alatu. I tahi wa walu o alu me kau siwa alo ki haa mua. E nā maua mo sela kāsinga. Mo hifine ko Maria uri me nei afta. Te whai na whakakeke. Asi mai koe tui haa pai me taki mai. Puna Maria e ki ta. Sela kāsinga ki ta. Koe tauranga pango o kuiai. E whare ngai ka pai ka. Hoku.
Ika ta. Mea mai te hini kui ni. So tia o wha mai. Te ngai haka sela na lawe haika. Ma wā mwiko ki wā wā ua. Kai kaila pia sela. Tarangi maria. Tangi toi kaila. E ue ka wā wā u ke irigo ki tahi. Tangi sela. Ka pau ko puna he tahi. O ulahe a ngā koe haiki ki tahi wā wā. Maari. Maari. O whanaiat. Moi whalau o keu. Ke tawangi o tua. I whai ho tau tataki, whakamaa wae, ai tau whemātaki, ai kei whekite ngaki te, au tau lau māke. E tau loto. E o tua mafi, koe mau tamai i whakahewaine ai awhiona. O mau whawhetai he hoa koe ni. I whai ai mau lotu koe mau whawhetai he awhiona. I whai mai e mau whanonga, e moho se wāniti. Nā i kai ke mau maheni, nā i kai ke mau whiironga. E tā koa nā i kaka i e fusunga minu. Ke mamata, ke koe tangata whewhea siso. Whai e whi ngā, toko rahi kaka. O ki tangata sisi. Ka nai Vili ne mo ui ke ne lo. Ke mamata, ke hawhio. Koe aho i whakakoloa. Ua whai e hoa whio ki ho se mani. Te mea haka si isu, sa ke asi. Hifu ki ngā. Te ta iho loto whare he ako. Malo. Lo se he toafa. Lile he te re. Ta Ta wa o ke whai ai he toka. Ka nea ke i rope he wao hena. O whili au, mo hao o wha. Pōngi hau i ho tō o ngā o wha. Ho whakahu ki si o whare hau. Malo. Te waki pē, he kofu mo koroa. Honi mā, o ku wha o fuha. Malo. E tua koe mau lotu he efi afu koe. Ki ho o kauna ngā koe ui tō pia me ongo ki fofonga. Ko ki whakakoroa a ki hona lotu whare. Ki whai tā piki na ki nau tōru. Ka mai ui maoni oni ko whai he awhiona ki hose mani. Koe matai koloa, ke kai ngā o marupo. Koe matai koloa, ke whaione ne ki hapai. Koe matai koloa, ke eik pare miana, ka moe pureanga. Ke nāne manu i, he nai kai loto ke o ngongo kovi ho mau pau. Nāne tu o pou pou, ke marupo moe hou iki. Nā e tū o pou, ke tolu tui hāpai, ka moe kāinga. Mā e lelei whakalungfua, o e whanua, ka nei whiria, ke hoko koe eiku minista. Koe a honi au tua, kua hui e teuma. Ka ko ho wholawholai. Sā gas, te ta iho loto wharehe a honi. Ai nofo ai ka kai, o whai hono whakalumai. Ai ne amo lata ke api o kauanga. Whai e hono whakakoroa. Ka to o ai hono loto, iho whaka o whiwha. Ame ku mea lahi, tō moe ngai tāpua. Tō e beha au nao whakako o kei, maa kutoa. Whapitai ei, ai whakakoroa kua ke whai. Mau hangatu ke awhiona, o ku teu ke whai, ai whaha ere, ka moe wholau atu ke whakatonga. Mau rotu ki ho awhiona. Eke. Pela te he mawā. Atu uta. Aho se wāni ti mo e kau whurau. Ke aha aho. Ke nau whurau atu ai ke maka hoku malu. Ke whai tāmi kina mai e he awhiona. Ke whakatu uta. Whiro aki. Ke mo e kai ngā ki marai la. Kai o mai siasi. Ke mo e whanua. Ai whamiri. E nau nofo. Tai amane kina ke hoko aho ha ere lo to fare e family. O fonua ke mo pure ngata mo e tu. Ina a ko. Ha le mai o tua o afio yo ma loto nga. Ke fai ho ma faka koroa ke mau ngoi he tai to to. O ku ke ia te mau to ma o e. O hange ko paro mesna fai te u alu. Ka te tu mai ai lau mari ma o ni ko lau mari o e mo on.
ke ia te ki moto, tene whakaino hino ki moto, tene whai ho mau whare i, tene tata ki moto ki moto. O kui kai hato e me, o kui kai hato e me, i kai, o kai ko hatangat, o kui kai ko hato e tala noa, o kui kai ko hato, ko e lau maari o e moon, ko e lau maari e maa o Hari mai ai o tua awa fio, pe tata ki moto, tua ke mau ke nofo, whakaonga ke whai ki ngaro. Whai kato e Manuotu ni tūga pe ofa alo, ko sisu klaisi. Kama kama Devan ke tapua. Masani haki e mea fulipe, o ko tu mo hoa whi tau lalo, si o wha anga, kulau maari. Au nai tupu whakariria. O ala hoku mata pe alau. Si e kulupe e kumana i a. Sisu to ai lotoni o oku sila ke o ai huha mea ke umate mo ui pe mo o nofo ai pe sio tai mere
sa kau e ki ko si surprise. Mo o fa o tua ko e tamai. Mo e feo he lau mari ma o ni. Ke ia te tau tōru ko toa ia he fini. Pia fai pia o tae ngata. Kei ki o e mau o e mau ni ai po o e Na pehe ko te pae tu ua po bolong kalamba. Ka ku kai ke hu. Ma wo no fo ho ko tua. Ko whakapuna kita ki o lunga he mawhana. Ke tala ha ko po aki ofa. Ke 8 minister. Ka pehe foki ki he toinga si ene whangata mai. Me he ikale. Ko tui pehe ku fo au hoku poko I mata tu ani pia de mo toi. Te keke pokate pule aka ko tomo atu kuha ku whakatapu. Ia 8 minister Miriami Manuopangai Faka'osiula Hingano. Ko e ko wana malolo hapai. Ko e whakafofoga hapai tahau. Ko tuka whakatapu ki he ope aho. Whakatapu fo ki he ni ki ha ngā teha mori o mei tupo. Ko tuka whakatapu ki ha whakaolunga tonga. Kai maa whale a mata apure. Ka taha mua ke ki whine motua ma uhalo ko kita. Keu ki hu. Watu hei ki whainga maari e koi ni. Kau whainga ki I o ngō. Ki o mau ki tupu anga. Koe eike ai 8 minister. Koe lahi taha ia he whanau ki mau tupu anga. Se misi. Faka'osiula. Hoko ai a kafa ua I lima. Faka'osiula. Hika tolu. Vili teki mausa. Faka'osiula. O wiheni o no foha. Se misi. Faka'osiula. Taki take mea ki o lua. Hoko ki ai. Ko mele lupi. Faka'osiula. O ko iheni. Sio me vai o ke mateuri. Kafa ua I lima. Ako sita la tu. Ka kumo iheni. Ko e ope aho. Ko e tamai a merelu. Ka kakere mea o lunga. Iai foki mo hatoe.
Tama fefine, ko mere foriaki. Tau whakune niu he periti. Hoko kia maire fihi o tataki. O kune ihe inkale. Hoko kia ie ki motu ako. Se fes tau tala noa, Faka'osiula. Ne tō tau i alesoni. Ka koe sisi ta hao. Mere mak. Faka'osiula vai sima. Ta kai fala ki he lolo halai balu. Ki i motu ko baka. Nakatakta behikia. Koe te kai keu toi laua ko whangi. Te tala noa au he pekia. Koe 8 minister. Talu hono whakanofo koe ko vanga. Ko rea pe he telefoni mo ia eiki ko vanga. Ne ongo ho matu unga he family. Ka ko iloi o ko hiri whaki kia te ia e whataungia. Pea ko whakaapa kia. O ko sio hake nei lalo ki o lunga kia. Hoko mai, ko whaki kia te ia e minister. Ko kuto e tala noa pe mo ia ko e minister. E minister. Ia ne mea mai ki Aotearoa. Ko ku telefoni mo ena, ko ku tohi kia ena. Ena, fe hake e minister. Talaki kia of. Au kia taimi ku kai kene kei lava. Nane telefoni mai kia te au. Ko ku toa ke pe telefoni ku ne FaceTime mai. O ku to, ai loi matami no fofonga. Mate tangihi. Neongo ko hono ki I mehe tanga sisi iau. Kanai kai kene lau ia hono me tanga au. Koe waha uhinga waha mea. Ka ko hoa o whaanga me o waka. Na e waa ofi au pito mo I tanga. Mo e minister. Ko e mea peo kufi e mau he e minister. O tāhanga tonu wange ki hoko hoa. Pea ko e mea ko poto. A Vili Manuopangai. Kai ke tā mai ka te au. Kai tā ia ki hoko hoa. Ko e uhi, ko hanga whoki e tau nofo whakatonga. Ka koe wheituko tau mai ki ai, te tau wako ai whine mātua. Ko e tā mai koho tau whamiri, te hange ko whamiri mātua. Tā mai ki ngahi hoa. So ka ke tā hange ia ka te au, kai tā ia ki hoko hoa. Ne me hange ki Hawaii, tu oua, o kune tā hange pe ki he hoa. Ka kuia ki kuku he na kua ki puha ai ke whao. Neo ngoi whai ngataa o e alu whakapuna. Ka nā masi I tu. Kai ke uke ha mea ia. Ka kua no e o kua. O kulangi ia. Ko wiku le ane taho whamiri kia te ia. Pea kai ke ngata hii. Koe e whakafofonga. Koe ko wana. Tō tau e minister. O ia oe whakapohe ho apa ne pe mai. Te ke alu. Nai malolo no tau ke te ona. Nai kai ke lava ia alu. Pe ki hai. Vili Manuopangai. Kune whikau au ke uka. Neo ngope e kumai siwa. Ka kou lele mai. Mo se mis Faka'osiula. Mui folau mai ia foria. Mo si akare na tau maa pongpong. Ke mau mui folau. Ia Vili Manuopangai he toa kurelu. Koe folau whaingata aku. He kou ilo pe au ia e anga e alu whakatu apure anga. Ke maa o e mea kotoa. Ka koe mahalo koe te si ipe ia e anga e ku ofa. Pe kou ofa mooni. Pe kou ofa loi. Ka kou iloi.
Nai tu ta fa ate to ta han. Me lai fai ngata ana I ku pe fai ngo fo. Now how tai COVID test ye lai. Now lu la lo me ina national dem no lo ke dem no lo on. Ke fai o si. Ko hi ka la ma ke uha. Ko be minite ta hanima ku ta pone fe tu o fa CV he apoti. Nane fe na ya o wa o kia. Ko ya ko o fa tu le pe ka te ko. Tangi ale pe ka pe he Manuopangai amusia koe. O ku hawa ma me Amerika musemis. Te pepa o te ke han. Ko o fa ta tau. Ko ki fa na uni ko fa na ofa. Ilo e au ki motu. E na ufuka langi ufa ipa pelegi. Tangata ke he pekia. Kai te wilo e hau te to e alo tau olunga I uiha. Pea to ia to ke tu uai e talunga. Nai mau he pekia lo to maulalo. Kane fo o himo. Ia hono we siriana he misinale. Ke tu uai ho. Ki kaua e tua. Nai kai te ulama. Kai te ulama. Koe uhi koe whatongi a hune I ai. Ka pā ko le peka. O stu ka pā le awa. Ka puhanga he ulunganga toko tahani. Ko toko tahana e ofa ia tea. Ofa bea ai saki. Ofa le peka. Ofa mo Ameria. Foriaki. Kana e mahulu ange. Ai ofa e tangatani a tea. Ka tau te fito pia ena. Pea mooni pea ai lau. Ai fai whekau. Le lau si. Ka pau nei kai e pōpō le lei. Ai hoa koe ni. Kia Manuopangai. Kai te whaha ilo pe e whaha I kuna pe he. O langi ia pea fia I e motu. Fia I e whamiri e whae, whamiri e tamai. Pa pe he foku ko fia tau ko taha ena. E ne ongo koto ai whamiri. Pa koe o whaanga pe o Manuopangai a ena. Mona ki whanau. E na ko ofa atu ki o mata. Pe aua mo e na ngata he. Ka iaha o ofa ki a foriaki. Mana tu iki. Ko te ana ko taua nge pea contain. Ko taha nge pea en. Ko mao. Ko ki I. Uta e na apare ka mo. Urapi o. Si o atu neo mo pe ne hange haki ukampa. E na ki maala. Ko ka ua tu pe. O whalahi atu e na malo. O whalahi ki whamili o wha. Si whamili ko toa e mau wha e he. Whamili e mau tamai. Whamili o wha ko toa pe. Ko tui pe ka pana pe he moho, mana tu ki whai toka. Te maloho mo ofa he tangatani. Si tu wā mo ngahi mo waka mo mea mai ke tau au fia. Ai Failotu o e pōko e ni. Ko ofa atu ka mo tolu ka toa ne ongo ke kia halea whiunga. Ka te tau tu haa ki lalo na hau e uru mo tu ahari au ki. Ofa atu malo.
Oh
Ora ke u whakamaru atu pe mua anga hei ala whakatapu ko a whake atu pe muani au muaki. Ada mua moe mutua tahi loko. Kalo ulu. Tuo whakau. Whapehu ia whahai au. Ke whafofoga. Ai whangamakapuna. Uwalu bea mo kini. Ko lahi pe ka kai ia. Tonu mo ki nau tolu ai whatamu iani. Whio aku makau. Ai te unga. Ke u tua whai ai ngau e koeni kia eiki minista. A hou whawheta i ke he o tua, ai mao e whainga maari e koeni, ke ulere mai ai mo whangatao ke te, au mau whangatu whawhide. Ke whakao ato ke te koe e ki lista,
Riami Manuopangai, Hingano, Faka'osiula. Mea koe tai lalanga he tau whonga pui. Ma hoko ati Aotearoa ai mea nai whatu. Winga ma whotu. Nā ku mo oni pe koa e rea tō ngā ia nai tā e maka pukuna o nehu te kiari. Hangea koe ma whotu. Whawheta i koe ei ko sispraisi tai hipo o pe kia. Ngā bloki tau. Tupe mua ke u whaitai whakaroto whare pe. Pagahai toko ni e mga marangani o sia ni aki. Au mai ne fōi. Lere ako o tuu i mua po i li o i whakaroto whare pe ma kōkore e u whamaru atu ngai whakatapu o se noa whaki. Ai hoko atu e tau pōkarama. A pau ke mea heni o tonu ke whakatapua koe tu ke atu atu ke te koe. Kai tu ke whakanou ko ilo toi me Failotu e taha. Pa tau ki pōkarama e te ngoi pēno ko lau atu e tau himi. Ko le peke tau hiva kātoa. Ko whamiri koe ni, ki kini pe anu waru, ko whamiri hiva i uika. Si ka inga koe ni a te aroa. O ia. Ka neongo ia. Pau peke whai e se ngaia. Ko whai ngā aho pehe ni. O asia kia e whakapohuri koe. O i pe lawe tau himpi, te wāka tau le soni. Wai mo tau ki pou. Wai mo tau hiwa taha. Tau lotu kātoa. Tau whakaosia te mahino. O whamiri e ni jan Manuopangai na ke pole aki. Neo ko whamiri. Tamai o tamai ka nekai ke pole. Ko whamiri i roa taha i mamani kātoa. Whawheta. Taimi na ta wheo whiai. Nai tapu ke rea taha ki uia ko rea ke pimpini. Ahoni. Aru he mana ta warea whiai. Wafe ta whakero tu. Mo whenga mo doi ta watu. E mawai si e niki. Porfora hei me kamata aki ai tau pōtara noa i e te apini. Tolu ngea u wango fulu maa no. A tau wango sia he wha ngā. Manatu. Kiki kata. Maa lolo ia, maa lolo ia. Ko langi. Te tau maa lolo. Otoko mosia de Manaki ki hamalolo e, koi kotu ngau e ni, koi mama teu pe, koi malolo. Te tau mahalo ko tau kolo e. Lofo muri e ni ko kumi atu pe. Te tau mahalo ko tau kolo e.
tosia. Ua ke mau ai koro, ke lawa ai tosia. Ke maloloia, ke langi ke tau maloloia. O te Kala nope. Taha ngai fora ke sa pake ko ini. Ni fa kau ke ai motu ani ko sa pate ko ke hifanga sa. Dan Manuopangai. Begi wa aki ke ai sori ko ya. Ni ton bahi na fa ton tu. Prosperio no hitohi e luke wahe walu be siwa ono ke tolu kiwa. Ilo ke reson mahino pe de moto a te lau atu pe. Lau atu pe agahi vesi. Vesi me ka ki lau kakate ki tala noa inga toi Failotu ta. I lau te me vesi tolu lau to hifa noa. E whakate fito pe me ai ai tala noa e whaihe fiatini. Ka koe tangata aia nai alu me iai ai whangatea voro, nā ne kaure ki a sisu ke nao moia. Ka te kaki e sisu o ne pehe, poki pe ki ho whare. Ia whakamatara ki he ngahi mea ko whai he otua maau. Ia arua ngeia o ne ongongoa i he koro kotoa ngahi mea ko whai maana. Kore ke u whatapi heo tua ko i vuni walu i whalu te a univesu ka iai. Ka patu mire matea. Au eiki. Ka patu whahu. Ka patu hawhaifkau. Ka mai mu whae, e he, mai tau longa i whae. Ka taupat ke te koe a pia sa sii. Au maa ho, i tene si o mu whae. Pe mua ke hao ata whata pundi. Gan Manuopangai ke te koe. Moni pe la wi ai puna ke ni o pa nga ta o vela ta. Na ke tu yo ko te to anga. A te fa ya hanu ai puna ke me u ya. Ba ko ba ri ku ha ba ke mo yo ya mai so mbamba hi. Kaka. O mari loi mai. Ka koe kai ke ta fuoroa ka ta whakanga au wha. Ia mo te uharu. Aho i poni, kai la vai te tāna ke uharu. Longo, ia te au. Ai mea kukoko. Ka reo moia te ufoki mai te whai e tala noa, fia, i he fiaskoi. Le son lau, le son mahino, ke taha kotoa, tala noa, o kuhiki tohebe, o konga kau. Ano maari.
Haka ke pe talanoa ke konga koi. Talanoa biao, vesto wau ke whanoa, ka te to'o mai ai mo ui a Manuopangai o whakamari ka mo ko i vese tōru. Tuku whadaha ke pepa Manuopangai ui, lahi ia, to'o ia mo lahi au ko skipi, bare au pitu au. Ai da whakata mai kia mo nang tō. Ma mātu ko wak, te puri ngaki. Wase mātua, ma te whakata hati ki moa. Tara noa, a Manuopangai, ke mau whenga i ke langa hake a uiha. Pou rahi au kia koe taimi ko ia ko rotonga whakarere uhira wa a uiha. Amai mau, ai tau tinga kapu. Ai mau tim, papa me sita karasi ua ta mai me kombi. Papa ule sita karasi ua kai ko tinga o tinga tata. Mau le sita karasi ua. Mata doa Manuopangai wa kia, ko kau si kau au, mata doa ka tolu ko skipi. Ua, tamati ko sefana amerino, mo kipoha o teki tapunai, te ui ko sioni. Preka aue e poha alamani, mo e paraha me lutui, ka waro e poha sei. Koe timi na ni koe timi pe a kini. E kono whaarea mai, no koe timi na ka puu, koe timi koe timi pe a saimoni. Ka whano no e tala noa. Ma uraki atu e uraki tau. Tau koe timi a koe tau whao pino reu. Nē la he ka e koe tau whao pino reu. Ka nai fo i maari e. Ma woki ui. Mea koe nai tu he whakawai tō taha koe. Ni ae ko whakawai koe tiki omi koe ke whakahoa mo le soni. Tāke koe sisu ka konga kau e kore koa konga kau. Te umui a te koe tāke. Kai. Alu foki ki hokoro. Foki ki hokoro o tala ai mea au koko. Koe mo ui a ai toko tāke. Pa mo rea te ikini tāke. Hake ko pua aki ko. Hake ko whaia ni nai. Ko wane penga le peka. Tamai mai. E sai. Whai te pen mau no ho. Ta koko si mau ni mena ki biwai. Mau whai ka maari e hui ke timba sunua pai. Tau wa vai, but e toki whai wakai e pe te mau veo me tau tu ki gai. Ka koe se rau na vanu ke alu, ka me kuha te tarutu ya Abraham. Ala te Abraham ko na haro to, ka alu ya alu na wai. Mari e koe haka alu. Alu a manu o whai e tenga. Kore ki o tua ke whamo ui ahono ata mai. O hinga ko sio loloa na ane whai ki motu. Whawhetai nai tari he o tua ai whenga nai whai i Manuopangai. Kana e kai ke alu ai. Kana ane whoki ke tala ai mea na ane aksia. Nere atu he wawhe tahaiwa. Mau ki whawhamiri a ane ka moro tui. Mau whai no maari e o. A noa mo tau kete ko lipa whai mo lea. Tā mai ka te au. Te mea koko ki whai whakau ta i whakanima. Tō whaofisiare mai ki muimi. Tā mai e tau kete ko ni. Kau, o kai mea ko where a ko patio, ko ia o mea ko where a ko where. Ko mea ko whamiri. Mahau inga ai whamiri.
Bako whaweta ki o tua o roto lahi ka mai la momo ke o mai o mo whawhamiri me a te roa whai mai tu iai. E ko whamiri na e kamata bei ui hai. Whaweta i tau e. Wā o ka wenga wanu o ke amana ke te hukon ka ni bei. Na wai barba te au. Oua. So ki whare i mai mwaka ko whakawau ke ko iria wa marua whanua. Koe te kawenga whau. Marua whanua. Kau tā. Tau ke te. O ku marua e whanua me he hu ai eiki ko sisu karaisi ki loto e whanua. O ku marua e whamiri mi hono whakahua sisu ke whamiri. O ku marua e nofo mari me he hua sisu o kai nofo mari. Me ai mau luta ai mea hono kotoa ka pau viaha sisu ai. Taba e more a sisu me whainga mea o ku hale me ko maasi mau more no kona laku pe whakauha. Mo ku siwa tau kong tau kete, o fukpere ki ko voni. Kong da ea, ko ofa whamiri ea. Ke maa basi. Ko ofa whamiri ka whaka ofa whamiri. Koe tamai o eiki na tula whakalongonongo, na tula viviri, na tula whakao. O te viu kita hana whakao e me ko pende au kutu uia. Pai e pe ma peohi, poki mai au, o tou e-maili mai pe, koe ni toko ka te upiri ko tāmari. O ki kai ke hena te ulotu atu, e hoku lakanga whakatau ki pi te ulotu atu ma au. Patawani o tua ke ne ongon hapuri eo o atu e ikuna ma au. Ai o rupe ngā au e. E tohe mai toko ua koni ko ikuna ko tani. Whawhita e whoki o tala ke koro. Whoki o tala ke koro. Whaki mātaki e koro ko mea na ke tamai. Ko mea ko na ke tamai kaku aro ako ke a e wako whaife kaku. Toi peni ngahi tako sipa wako. E ang kong tui mahalo ko ako e kua toke tato e tāpau mei moti. Ko nana maare ke he viviri hoku tau kiki. E te mai koe hata whaaki o aroe hau a te au. O da, Manuopangai, na aku aru koe fo i te piko hoku buahe ngā hau. Whaweta i ne kui e whiwhine o whai au. Aku kei kui pe. Aro ho wa i lo fio i se i te fo wa. Koe aru. Kamai mai aru whai ia. Dia ko wale ngangau pa pe ni wa o wa vida i o dua ma wa da o ke fukaro dola ni me ka a to ke foki mai ke ko nga go ta algo tala ki ko ke ko pa no wa de bo ke da lo ai ka we o na alo nga fo fiskal foki o tala ki ko Rang hu ki fare lea o se tau whako ia, whoki pia manu i uia. Ia ua Vili a ela ke nao noho ka ni boru. O tau karo koe mbaha ko baru baru e munu kai kai au kei. Hua mano ko vana, kia tai tau, lata beki uia. Whoki bene he koro. Ke tala ki he koro ai mea ku viviri ki ai. Kako tō tāka ngā pandai viviri ki e mea pane o mea lotu ke hulu he lotu a te koi whakakau ke mama. Kako ne mama koe kui loto ai o tuape ai hoko e kui ngā aue koi a. Pano mo he tala noa, maari holo pei tua. I nau, koe ne tō tau ka e whewheho tau a kū. Uke peho ku loto. Mea ngana e viviri ki a Manuopangai, pupe ki a uia. Ia ya o tuai. Ka pau lewa na ika ia o tua, o kutuku atu, ai whamiri, o waru te mokini kini, i whaka. Ko pene a. Ka pau ki ia ta heke tai tui, ko i laueni, a sisu, ki e tokotaha na e urusino e te profoki e koro tala ki koro ngalo to whai maau.
Tu wai tangi, tu wai loto mamai, mo loto mo ua. Whana mai, ai sea lo tonga nofo po pula, ai kainga siuta. Owe mana wahe, owe te koe pe. Owe nage mana wahe koe ena, to pehe ko alo Manuopangai. Ikai. O ku ia te koe pe ia, o wa o kuha o whakakau ki te kuame. Nā mune pehe koe e tamai mati nongo ki tamai ki kai. O tau eiki ko Sisu Kraisi, e no hoko mai koe tamai. A pao pe e hapa ka daimea koe koe whakarea koe e vete mate o ko pula ku lo ia. O kuni hakai whakaroto lahi e kakai kua i pe mate a koe mate uti. Ikai, lo ia. Mari ko koe tai vada. E tau he o duanga o whanau tau koe. Whakarato ki mau ngā nei tā rātou mānu ia ai whukau nei. Nei whoke ki ape. Koe pui bena kena whai mātou. E naka ke whakau kau ka tapa mātaha ke ofai. O whakahoko a te au he houa koe ni. Te tangi whakataha pa mātaha. Te wenga au whakato whawheni ne mauraru mai. O mana ka te whakau kau o mata, he tau mate ka te makahata e hangia ko Manuopangai. Piri hono, kai peto e whakapau te whakapau e tai tui mai te au, ngā ko kui ki whai kau vai varea ko au. O whakapau tui mai. E koe o tua ko eiki tai rotu ka Manuopangai ke nanga hulu e ne ngahi tau mua ngā ue te mō whiao pe mō. Koe paro me siia. Te uaru kai omi ai lau mari e maa oni ke mō whio hoi pe mō ia i he tai mō pe he kai toi mō re ia. Neo ho taki mamahi ko ni ka pōpote ke whiwhia. Tano ke whatsa pe hau ai pō mo taki loi mataka huro mai ai mama e kukuki mo hiva mawava. Ko tau loi mata ia koe ni. Ka kuhange ko tala noa sisu e nerea ke tau he kaua ko ngā ai mafoa hina ro ala pasida. E alu he tau tangata mo he tau tangata tala noa ai ngaue ai whewhine. Ngā upehe ngaue ai eiki mista. Puri e sino, kai tala noa ai e le ngaue. Naka yame ai mawe ni ma apie sa ke whaiaki. Ai roto ta te koe ni. Kana hanga he o tua o mi ai mawhai ko iage ne lawa whai ngā ue. Ke nā ne kumi ke maua e o tua. Ke ne hanga tataki ia. Whoki a Manuopangai tala ki api. Kono tala ki api. Wala mai e lau mare o tua tataki. O whaamuia e whakamukopuna. O waru te mokini ni. Sinahi whaamiri. Nā kua taimi ke tau unu ke ofiange i he eiko Sisu Kraisi. Nā kua taimi ke tau hao ke Sisu o tō mapeo hange ko konga kau. Pene hanga hui ai ngahi mea o kune kei fusi ki tau toru ki mui. Fu mama ni whai ngata ai ni. Kai whai ngo fua ai whai ngata o ka pau kuia ya Sisu. Abusia ko ngakau na le ilo ia e whakamokui. Mani alu ki ai. Whakamui. Koe rea mawa e ia ki he tau kete koe ni. Ia vai Manuopangai. Whamopuna pe paki. Whamopuna sadeki. Whamopuna kala. Whamopuna ani. Kakaina ke pore ai. Maurere mai e viazi koe ni. O mea peku mau. E tala noa i atu. Ai me ana ke whai. O ku maru a whonua. Koe kaua e a eiko Sisu Kraisi. O ku mau ruta e whamiri.
ko ia e ofa i atu. Ala hai e lo se me ngahi kakala kua pe kua ia e ofa i atu. Whawheta i te koe tamai ope ha tangata lelei. Ka mo ni pe lau ka tangata lelei o kui mui a whiwhili lelei whamalo a pena. Ua te lau koe whamasi vai ni. Pake lau e ni koe tāpua kia. E ku mui mui o whakara i sile te koe. Pena e teu pe ia Manuopangai. Ia aho ku pūri ai. Hoko hatau eiki. Koe tamai i o mongi whāna. Ako te kāu maho i ngā koe ni. Mo ni te tautangi, ngonga e māwai. Te tautangi. A ofa e tāni ai wha, hei, Manuopangai ko ua whātu. Ua whātu ki pōtūru Manuopangai ka kire mai. Ha toa dai toa no loi ma te whanongo hele o Siria. Manuopangai ko ua whātu. Failotu e sa kue Siria nā. O tonga maranga o tahuhu. Te kiango kua tukuame lai tae tahutu. Ia pie saa. Hafe ku maranga o tala noa he mea koe maha e mo ui i he ofa e o tua. E ku sio hifo. E ku whonga. Mole mea kotoa, mole a manaki. Whawhetai koe keresi o tau e ki whai o no whakaponu. Koe pole angai o whamiri koe ni. Koe maua o tua ku mo ui ke whai ki ai unga. Koe maua ki Manuopangai. Angahi ngau e rei nga ke whai. Ke whanai e nga hau o asi. Whawhetai. Neo koe mau alu e ngahi konga ke ngai tapa ke hoi ako mo tisi nisi koe a. Te awe ki tau toru o noo ki he kowan hapai. Te awe ki tau toru noo ki he eki minister. Au handan ke tau pole ai. Ka tau whakamaro i a toko taha ko Vili taki. Teke mo o tuake na ngau e whadaha. Ia o ni tau wa. Neo ko kutoa tau la te roa. A musia mua. Ai waka i whakafurau wai. Sine te au mo koe. A musia mua si kaina i botu te nau. Sei loat Faka'osiula. Mawatu a aho lau no atu. Pake tuu pe koe me ve halau mai. E ko ho ita haka ki malawa mai petuia. Ma pete ke lala wa skip. Mahalo. Peteke dia pika. Mau pa ngatu. Ai va mo puna o valu de mo kini ai whakamalo ke. I rai ngau e lelei, ngai ngau e doa na ki whai. Taru mo no whanau i haki tau kōru. Wau mai ki hoa koe. Maro mua hau alu o kōko pake whoki o tāla ki koro. Maro mua hau tāe si pinga. O tok sio he i kō wana i hapai. O whakakau no whamiri hindau. Mahino mai ngai te au e tau mua na ke muu la ke mau i ngā whamiri. Kua ko mea la. Patai mini ko whaate ke kua ke maau ko upai whakau ki e ngahi matakai. Whaalu mea ka whamoa mea kau. Kau ke Afrika, mea mau wā iau. Nang hao ke mahino kai mātou ai whamiri. Whawheta i wange o kua ko ina. Mui te. E burotu kei te ngara mui. O whawheta e mo uia. Maro mua ena i ta whanonga. Maro atu ki o while i ki. Maro si o no whano tau. Maro e ofa. Lau to kua e Kristiane, ko ofa e Kristiane o papai au le mate.
Ya no fo ngai lotu ki he o na hanga o fo winga mai. Ai longo longo pe ha Kristiane. Ina hanga pe he to ta. O fo kia. Ke mo uya ya kita to. Si o mo uya to ta ko ni. Na le fo ki ni me ko doa. Ina me ko uya. Ai ja me ma ina mai bangai ko uya. Ako pampe ito ya hakika kama eho kwa. Wala ko pore huya. Karena gitu unga ay abda ka to tapo met simbo Englandi. Wata ni ba. Ko vo tonga ko tax top score abya ko panda hik ya gere vai ko tau au ka me uya pai ko to nga me kuri o tahu o kalani ma me wo mutu. Fio kau parangi ko adio ko mo ka ko ko vea uya. Ia ko hanga uya ko to ta ko ko amba uya na haki na tula ke politiki ka alo ki moto su pa ya ya ko to. Ako na ila be paranya o ko ma. Mana ko bos mahalo na ko ka. Vai be parangi ke ko ko balat Manuopangai. Ito fai e mau tatau anai e fai e lele saula mau kiva ma vai ako fa am peki tau fa kau loto peki besko au tau ma lele poki mo tala ki api poki ko ko ficau da mai e eglisa malo fondua e ia e malu e family he ai o tua. E malu ai fambobuna o malu pe mo kinkini o pai o tua. E malu ma community uiha o ka bo e ai o tua. E kai de lo ia. Ko de lo ia me ko ia. Ko ngai fura o tua kai ke lo ia kai lava ta ke to diu ai mo oni ko ia. Ko ko e bia de ke diu pa ke al vai. Kai tu ma o be a fura o tua kai ke lava diu. Ai ni dai mo ui a ku Manuopangai. O fa tu siria ka ma a pesa ko ilo yo mo me a mai he o pe. Ma lo e tau hita marilei. O manatu e tai ni doe. Holo fare lo tu, hiki lo tu fai la mataini. Ko tolu he ngengo lue mo meleane mi tau. Piki mai a siria mo te whanau. Umauha ke pana pohi wana mo ya wanga lutui. Ya wanga dia mo ofa taukano. Ya wanga mo kalo lapila o kalo fisi atapa na pohiva. Kama fi au mo mo ke la mo sia mo. Na hara be siria ya o te u i Manuopangai ke te. Io no taki pongponge ki matou ki Failotu o fai ai. Ai me de mau mo ba. A vin ta ta pengo ko studia to ta ko to do ba u mo ne. Nei aula as bai tu a me Manuopangai ko fiwa ni fra wo pe as ba fe ba ta ta ba. U dia dia. O fa ta ko Manuopangai. O ba. Creo que vos vas a ver igual. Sabe que vos vas tú. Yo en masivo hago ni más hago. Yo vos vas ya. Yo albe aho. Albe mo imagina ho be yani. Ai tu fa. Ako mau ko yani fe kakang ni tangata mo. Albe aho algo ko ja do la uwe ngana kambata ke tu va munima. No ako ya Katarina ni nai. Ko tala mai buke. Ko ko te de kau ya patongia ke mo alu ki Failotu ai familia Hingini.
Kata pai Katarina ke dalam pun offer, kata ko uku ye ni mau, apa mau offer. Tapi mau mau pe pun ke main tu ye buat Amerika. Ono taki holau Rebecca. Di fai tak fai tangi. Kata pai Katarina kan ke behela hula. Mano mai pe amuri ala ia. Una belum baca Rebecca. Ambe Rebecca si de hoki. Hoko ai lo imata ko ni ai to mai da bo. Ya aku to mai da bo ka dak foki ko lo ta. Ola he de ngai fu fonga no. Ngai ta mai no ngai fa e. Tahu ibe Manuopangai ngaru tuku e. Ulo fano fa ausi bingo. Ulo ko. Ya fa ausi mai beni, fa puna va ko pinki. Apa ya? Aulo tu be. Padahal dia mah fora lei. Padahal dia tu ada pai lagi. Apa udah dia ke mau baru. Dah lah tu mau. Di mana tu ni mau ke? Kalau biar. Ebi aho de mau foki ato tala te koro. Hanai le rei. Nage kamatai. Piensa ka ma ope. Whakakaua tu mua hamborisi. Ai eiko sisu. O pano ko ta alua mari ele apis. Alu e kutama i o tari fekau te sisu. Pata ya pesa ma pulo ele. O tu be o tau matu ko ni Otara ki ko ro. O tau tari e ko sisu kraisi ko tau e ki ko tau famu ui. Ke ni tataki ki tau to ni a to. Kalau tu ide tahu ikut nano, kami harus berdoa. Iwan faham tamai dan beraro, beromari manon. Tapi kita tahu hiwa pembuai hiwa kau ini. Orang tu hiwa kau ini. Jadi bukan yang area mahi nak kau taruh aja atau tu. Orang tu tahu hiwa ini dia. Ore vehi ka umo tu aka mo to pa ka ta i mo ta pa ya to vehi ke ki pa na wa Manuopangai ke ki ta pe hu tu aka ke ta do we pa u mi fa da mo ni wa ke ta ya ofa o be wa ke ta ya ofa ka pa ko ta mo ko ni wa ke ta po ke ye ba ma. Porque o cole cambiare che sai tau kiva ma vai. Vai tau filo vai tau feliz. Ibe vai ibe tau pato veni ka au ore va ke alu ki. Ne ado e ki tava mo no kau mo lau pa tau. O loi a nga au ni. Ko bitaki. Di maga whanua himi ke whasio mai ki tau maroro. No hawa te kirangi de te hue na nofo. Oh
keu ilo e nau pia whanongo e nau lau. Nofo lang ia alofi o e hau. Keu ilo e nau pia. He hāga nau tāri mai, tātā ni ta whea, ko hiki o lami. Mō wiko nā i he si tau whamaro ke eiki he tau whatau hala. Pou e umama hini e mao ai koe anga. Tō whotama no ki he ke o whanga tu pehe. O ta, me tamata ke peo ki ke peo koe. A tu pe ke o whakakato ai whatongia ka ni, nea o keki hene e toi tahto tongu ni whao ka whatongia ka ni. Ai kai tuko e wakaka whakakatau. Ahon, kau hengi ta whawhi mau, pe whaka mo ni aki. Pe tawa e whalofola. Ka hamea te mō ki ai, ka hamea ilo mō loto ngā, koe mō whāke. Ko ia, e pia koe ni, wai ki I kukuk, ko tō mahe, whamopuna, kinkili, mō mangu. E kore peke, whoha koe ni o Manuopangai. A piesi. Ki aha mea e wheu. Koe e rea taha ko si te kai ha. Koe ia katoha maulu ato, mo mau o wha. Aha tō no, tuke o tua ke whakakato. O wha. Maulu ato. Ko e mo ilo ko tuai ko nia o si ake. Ko le heni ki a Mary. Nere saurala ko more. Kamua aka wiwa na ai peke wiwa ka ko wiwa wia ko konseti ko ba. Iba Maria na fa we to ta ko ni to kua e tai lo mama iba wa ke mai ai peau. Ai non a peia. Hale ha vai ta. Ku iai ai ko si ko fai hono holo I la hilo na. E kai mōre ho mō whiwhia I ai. Ore ke tō whiwhine koe ni. Toi eke mai e kuarahe au kawe ngai tua pe ko hai a mere. Ko tāko tai na pesi. Ko iai mere. Mea mai. O whafofonga ke mahino pe o ke tawhi pe e hiwa ho tau whamini.
Kofi e puke a whainga maali koe ni. Ki whamau o ke hata i whaiwhikau. Pepehe whoki kia hei minista. Ko hi ko tupe ko hono loto en o ku whakahoko mai e he tangata i whaiwhikau. Nia ngō ku lahi pe ai kau hiwa i loia he whamiri ko ni. Ko lau koe tapua ki na moe manu. Aho no whakaimasi au. Ke hui o pēr tahtaha ai e hiwa koe ni ki tō taha maolunga koe. Whai leo i kai ki hamea lea te hiwa. E nono i te hiwa koe ni. Pēr au ko whaataka o pehe e tōla. O ke hau o peho leo ko auntie mele mau. Ko kua le pega mau. Please. Mo misi. Mo whoever. Mo tau tōi pe whanga mo puna. Mo whamore moi, ka mohanga peki na e ka indiro te hiwa tuai tau, ka mo mo mai. Ke whakaifo e hiwa ki he whanau mo. It is smile. When peace like a river, I take my ways when sorrows like sea billows roll. Whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul, it is well, it is well with my soul, it is well, it is well with my soul, my sin, oh, the bliss of this glorious thought. My sins not in part, but thou. It is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise
Malo ya tapi kia mere saurala pere mahe ka saurala de mini hiva mari ke tamai fa o le ka pau pe fa o le o su fa o le o yo fa hiva yo fa malo a pere malo ko mo ni a family ko hoko mai ai mama hi pa wa ko ki tau toro si su ke tau fi mari be ko tau alu pe ki api ya ki mai ai pe au ngona be wa pa si su Mangai Kurawa tu vau mo vau he ya te roa ke ma wa te fa to mia he ma ros o yanga skit blot tek ni ai fuai su fanga te ina mo fanga ta ke ma tu fa fi tawa ke ho tu ha ni tak pono ma au ma di fa mi ko ma lu tu ku e pa ko ko le ke ta lo tu pe mu a nai ke lo to ta pa ko pe ke ta lo ka ko fa o si e ka ke ta ko fa lo ta tu ya Manuopangai ko lo pa ko fa lo pa o sa pe ko ta ke i pure ai va che oggi è come che ti ha e che oggi ho a Manuopangai fa fuori che di va minuto ai dei musicali o cuore da laito poi ho cuore che tanto fa mormore ma quella va lo tu ma pa che lo fa lo per fai a lotto poi da cuore che tu a fa la natura per tu che a folau che a di uia America Faka'osiula fatomia tari ni ai fai ta mai ta ke kia si mbisi o tangudu a to foi a va ke ma bu ia e ta bu o pe pa ko ko pe ke ta lotu ke tari mai mu a ta lotu
kai te ki malawa ia. Ki mau whaakitongi ai ofa ku maua osia. Te mau fiu a wheinga pe e lava te ka e kai te. Te koe ofa ai a fiona na e kumi mai. Te a lolo tonga e mau i he mutulu e ma te ko ki o hake ki mako. Kako mau whaafetai a ngai. Ofa pe ai a fiona. More ke mamao na pehe ko tau e mau ngawe. Pe fe unga nai ai whakawhia ngai o ku mau whai. More ke mamao a nyofita. O whaate. Ka mau hanu, ka mau tangi ki ka mana. He aho mo e pohono ko toa kai ngaro e ki mau toru. Ai mea ofa fungane a fiona ko mana wa mo ui. Ko e tuku mai ke mau ina se hai aho e ko toa. Ma whawhita ia ki a fiona e ta mai maro. Maro e o mea e taimi ki mau whiohi ai
me mo viami Manuopangai. Maloho o me hataimi ke mau whanongo ai ke whakatūtū mo I palani whakafofa e a whiona kai whakateunga aki a mia Manuopangai. Ako mau kore ta mai, po ke ui e koe ke whoki atu. Ta whaia e mau tangi lau ai tu pe wha more more a na pepo huruangi e mau ofa I he konga toto ko ni mau ofa ya si koe. More ke mamau tambai ke ilarang te mau ofa ya. Au mau kore ke a whiona, a whio mai ki hahao mau whai. Mea hei nea meo ngatea kau maa riu e pou, kau maa mariu moeao, kau maa hu eki. Mea avea e whahu, kau maa I mehitara koe ni ko mea pami Amerika, kau maa kau furau koe ni Amerika. Kau maa ki mau taura kau pamiri, kau maa ngai maheni, kau ngā ngāue, mau ka hao e hoa koe ni. E mau whamo oni, ai te utangata le reia a whiona na e whakafou I he o mātua o hao ai a Manuopangai. Whawhita I a whiona. A tuku mua ke mau puke puke ne tau mua ngā ue e malu a whonua. E malu beho mau whonua I he kau mai a whiona. E malu beho mau whonua I mau ngā ue whakataha ke teke ai langi a whiona. Tukuange mua mau ke heke he. Ka au me mea ku mau tatau ai koe whanau ki mau tolo e a whiona na e tuku mai ke mama koe me. Ka tuku mua ke mau nofo mate aki I koe e o ke mate aki ki mau tolo. Koe whorau e ko te uia ke whai. Au mau kore ke a whiona ana tula ke whakalau lau mua. Tuku ke awa e whorau ki nuku alofa, whakato e whatongia o kure anga. Hoko atu ki motu, ke whakau atu. Rā taimi ko whakaheka e whulau o mi mua e aho kuno ngā. Tia ngai mea o te kai ke mau, ke idere ai loto, ke hawara ke me whakaukau te mau me whe. Mo mau loto e tamai, whāwa mai ai matapa. Whakakato ai ngahi mea ke te te ue whulau. Ki mau tolu te mau tangi loi matape mo lau aitu me a te roa. Tuku kewa nā ngālo I mo ui a Manuopangai e te mau. Akapau ke ha whainga maari e te mau koko atu ai me taumu a ngā ue ke tataki ki mau tolu ka mau. Tau mau malawa mea ki mau tolu ai kawai a Fiona. Ai a mau mātuku me heni. Tuku ke kanoloto e mau mo'ui ai maru kuma. Mau whunonga moia mau tala noa I o tupupua ai mo'ui ai tata. Tari mai asi mau lotu whake atu ko lotu ang hala to whai hono whaka maoni oni e a Fiona e kokoe au tua maoni oni. Au kōreni e wafa peho aro ko si Christ o mau whamu ui. Amen. Au maroa I o mu kadat koro ai Failotu ka mo punani waru te mo kinkini. O pe o dia ko I to pe wa ka meri ki lo to isi ka tau outside. Ko ba un ar tu kue ko le pe fa ho ka ba me wa tia. Ko ba si jo pa ka ba ri o fa ta o ke de mo ko tu pa si de. Ta ko ta lo. E kai ke mau au te mau te no te heni na la tu a hi va ta. Kai ho ko atu ai ko to ya ko ko le be. Tamo. O te whai whakatangi koe koe kōrau lau kakara ko te waki. O hāta mōro.
Kalau bagi buat pulau wan, fai be filo ke family ilo ata apa ni, awak ke berdua kau ini, api beta ini. Ya. Kalau tu bagi fakakado ay fatongia tu aku ini. Ibu ayah bertahu tu Faka'osiula ada kalau mani. Ya, pada buat bagi ulumut dua kau mai fahu. Pada buat tu kini family o Manuopangai kau mai family o ena. Aku bemo game. Fakakado ando fatongia ko ini. Ke farao quarto ai ofa me ignobele malbo devo no fare o guala ia dia ro e ho o tau iai devo ki he gara ke kau ma ai kainga ade awa ko to be e fonua ko ni e tu ke ta mo kapui ka ka ha ko atu ai ki ku ai ka inga ko hi ko e wito ka uma e o i mata pa ya e na ka ia ha me ai mo wa Pak me ofa e kai ngam me hi maka hoko walu. Ma tua fala ia. Neo mo si ele a kai ha kai fai be. E wang yang ni langa e nai de uhu e ni. O yo o ko fomole mole atu tahine ena. E ki lava mai. Laga mai ele vai fora. Ame ko mo faena que te ave lo que ka me agora no no fa pilo aqui. Manuopangai le a que yo o ave que não lá tá em Manaia que malo se o povo se amai. Malo malo se o povo que me tocasse.
whakalahe Manuopangai. Kore ke u watapu ki ala maite, koi budi malu. O kua fia hoko ko hotau i Manuela. Watapu ki he whareo haa moi o fo. Ki hi saus tu po wono. Kau mai tahine kuini. Kuini na nasi pau tu waho. Kau maha maaf. Watapu ki eiki no bere malbo. Kau maha no whare. Watapu ki a monu. Kau maha whaoa. Eiki a nāpa. Kau maha wakala. Moi ka inga pia me he niu tu toru. Moi kana rotoa e hau. Watapu ki anga kehe. Ratoko ua. Tafuna, Fehiosi. Tea. Uholo toa ngana, pia moi ka inga pia me he maka hoko waru. Pia moi hala toa o.
Patapu atu. Ke kai ngau whakotoa whē. Kau mai ngai maheni. Ngai kai ngā whitpikitaki. Patapu ke whahu. Kau mai uru motua mo e mo whamiri. Patapu ke ngaha whaifikau. Kau whakaolunga tonga. E whoki ai whakatapu ki he. Ngai siasi kotoa peku whialaki. Kau hiko tamai o iki koe. Patapu ke uitou kau maa. Ai o ki mata o i paea. Patapu make. Ek minister ngowe ona bolo Vili Manuopangai Faka'osiula Hingano koe kovana malolo o e otu hapai ya koe whawhawhonga wharearea o hapai tahaua e tau e whaka hoko mai. Isa, o toi moana e konga koura. E pule e maa onioni. E tuke utala mo kapu iai kau hao atu he. E ke whakakakato ai whatongia o e whonua. Neo koe motua koe ni koe moa pe. He fu whanganga toko lahi koe nai toki o si atu. E koe whinga ki he nou taha koe. Ai koe e ala lava. Ko hi be kua maa uroroa. E kua whonu e tau ngahi anga me ape a toi mahua ki tua. Pati tau toi whao whou. Ko ia ko whinga pe. E wana aho wale. Ko tau whainga tā ia. E tau whoki o mohe, pe rei lava ha tau mohe. Tau hiwa pe mua. I e whange au hongofuru maa nima. Whange au hongofuru maa nima, koe hime ue siriana. Ko ku maamanga koe sisue. He la au kulau maari e sisue. Neo e te bouria. E langi au fia. E mama beka tai ai. Sisue. O kumama koe sisue. Sisue. E la o kulau mai e sisue. Mai he vez flausi ko ofa nga ko si sue e to takanga pigi mau pe si sue a botu be de no foi I heni be I hewan te ulata be katai ai si sue
ia kua tau preso ni Faka'osiula i he pō ni. Te koutou mai ai potfolfola e tolu koe ni, ke whakatatau aki te ia ki he ai mina e tupu ai tamai o eiki koe ni. Ko Vili Manuopangai, Hingano. Ko potfolfola e whiunga maari e pe, ai an mehene tupu, te moi taini koe, nā ne hoko atua i ki he ako, te mau moi ngā aue, te moi aho koe ni, o ku tau kau whakataha ai e hoa koe. Ura ke potfolfola, o ku haia i he tohia mō sese ui ko te utalo non. Tono wahebe wea i hono nima o e vesi. Te ke ofa ki a Sihova, a ki holo tō kotoa. Mo ui kotoa, mo mālohi kotoa. Ake ko ngahi, ko pio kālafi pia moe, ngahi, o ngau kotoa pe ku tau whanau ngai o whikawaki pia moe, te hina koe. Ngai hange o ku mahiri hiri, a hono ngahi tāpua ki. Alu pia nei he tawhaketa, ke tawhaketa. Pe alu ai pe o aweni, koe ne peki aini, e ne hoko koe 8 minister ngowe. Ai pureanga o tonga. Te kotui koe, mape wholau e na e wholau moia ne aua i ki e ngai utu unga koe ia. Ofa kia Sihova, aki holo tō kotoa. Mo ui kotoa, mālohi kotoa. Hikai toi au ngai nia ki he minister. Koe pōpō ia ka ki tau toro. Te koe ngahi tāpua ki ia, ka ilonga ha whanua, ka ilonga ha kakai, ka ilonga ha whamiri, ka ilonga koe, toko ta. Te ke taupi ki a Sihova, koe monu i anga. Nā te hea e tamai o i koe ni. Koe potfolfola hono ua, whai ai he mātiu wahe ni mā, ka koe vestaha ni mā pia mo e taha no ai au pehe mai. Koe māmani a ki mou toro. Koe kolo tuu i he mou ngā, o kai whakapuri ia. Ka koe kai tutu ha māma mo tuku ki he lalo pua fua, ka ki he tūnga māma. Pei ulu a pia ka teki nao tolu kotoa peo kui he whare. Tu ke ulo peo mou māma i e ao e kakai. Ko hike nao mamata ki ho mou ngahi ngā au e lei. Ke whamalo ia mou tamai o kui he langi. Ko se kumi whakata mai ia tamai o eiki koe te moene ngā au e. Nane hoko koe māma. Ko hai e māma, koe nau ia o tua. Ko hai e o tua, ko sisu kalais. Koe māma e nai tutu me ai, e tamai o eiki koe. Au atu ia. Ono tolu, koe ne peki a. Wakai o kou tu i he matapā mo tuki tuki. Ka ilonga hataha, o whanonga o ki hoku reo mo toa e matapā. Te uhu atu ki a te ia. Pa te makei nanga whakataha moa. Manuopangai. Mau tatau atua ki. Ai vesi fitu. E tohi e tangata malanga te ko kohe reti. Ai au behe mai. Alu koe ho hala, pia kai ho maa i fie fia. Pia inu ho uai ne i he loto fie maa i. Alu koe ho hala, e koe ha hala. Koe koe hala moi moni moi moui. Sisu kalais. Kai ho maa.
Tau sakala me ni ti ko mai. Ko whakatai pea ke sino ko tau e ki ko siso kai. Ia inu ho wai nei e fia. Ono tata ai. Ko te unga ia na tui he tamai o eiki koe. Koe mau tatau atuia. Koe tatau atuia eiki no pere malpo. Kau maha no whare. Koe tatau atuia. Ai holo mua. Hala toko ua kau maa whihi osi. Koe tatau atuia anga kehe. Kau maa e kainga maka hoko walu kotoa pe. Toka i e merino. Moe nonga e eiki. Ke hua whai tamai moe alo, moe lau maari e maa ni on. Tau hiwa tuku. Tau hiwa i he nima ngeau ua noa, nima ngeau ua noa himi. E ai hau i he matapā te ke iai, te teu iai. Whai whai o au ki he malolo anga te ke iai, te teu iai. Whai whai o taka he kolo tapu, hui maha o tuku ai tau. Nofo whawhi au ki he au, te ke iai, te teu iai. E ai ahu i e waka Kahirieni ko kore ke whaikau. Mariu moia. Kamore more ala. Tātau lotu tuku. E ai langi ha futākanga te ke iai pe teu iai. Whai ki vai ola ho nau whawhanga te ke iai pe teu iai. O iai monu te nau to whanga. Tau hi e lami o tai ngata. Holo kotoa ho nau loi mata. Te ke iai pe teu iai. E ai i langi a futākanga te ke iai pe teu iai. Whai ki vai ola ho nau whawhanga te Failotu e tamai mafi. Ia. Fono he a Fiona he alo wha mo whai me si. Oni au ia. Whai whakatu. Whawheta. A ki anga whakatō ki lalo. Oni. O moi maupo. Malo e. Moni pe. Ai rea ko whai e si su. Whawheta. Ko e ki pe kana e ang whakatu. Aua. Ko e ki a merino. Oni. E ki a o whakatahataha. O he rei kotoa pe mi loto tatao. Malo.
Whono mauloto he honga ia. On. E fiaf koe ni. E fiaf I whakoloa. Oni. E fiaf e ne ua. Mo e utu vai whono e kakai. I e koloa e kosperi mo ho forfora. Ua. Ko uhi. Ko honga ia. On. Ia Manuopangai. Pavita. Honga ka koha honga. Malo. Ai whakarangilang. Mo e tuku koloria mo e koloa. Ia. I e sino ho tamai o eki. Pavita. Moni be hiwa. Ai ake mai ai pe au. Ia. Koe ake mai ai pe au koe whainga tāu kwa. Ka tai mea whasi ai pe au. Ia. Ko hono whisi ina wā koe tere si alo ka tatau. Pavita. Ai whainga nai whai. E Manuopangai. Ia. Ko mi ke pure anga o poto. On. E nai a wheita lalo ho a whio whaki. Ua. Whakoloa ke tamsina. Malo I. Fia ai. Ai maka hoko walo molo tohanga. On. Pore ai ai whamiri. Ia. Hege whare o marupo. Moi whanua. Oni. Koe pore koe whamiri. Kai. Koe pore koe hui. O moni kawa sisu. Pavita. Kawa sisu. E whenga nei whai. E Manuopangai. Mau heni. Mau ngoi pe kulongo tua. Ia. O whamal malo la maari e. Mon. Koe uhi ko ho tamai o eki. Mau whamalo atu ai ki ho awhia. Malo. Whamalo atu ki awhia. Ia. Ke e pūri ki ho awhia. Hoa o whanga. On. Talu mea nea te whiaf. Ua. Mea nea whauni te ni e roi mata. Oni au pi. Ko hi koe ongo e ofa. Ia. Tamai. Mori pei. E koe uka mea o mau mafo. Oni. Koe o whako mea whakaotua. Ua. Mea whake o wha. Ia. Kai lawa ma puke puke. Ofa mei loto. Hono whakamaringi mai roi mata. Mon. Ma wat ki ho a whio. Ai ho a whaanga au mai. Ioi. Ma ukore pe a nong. Aua. Koe whia maari e ho a whio ke te. Ia. Koe ho mamani nonga ini. Kai. Koe ho mamani whia maari e ini. Kai au pi. Koe no mamo whia maari e. Hata whetaha pe ia. Mi ho a whio. Mon. Ma kore ki ho a whio. Tokoni mai. I kai e ngata ho tokoni. Ia. Ka whanga maulotu. Ko mawawha o sa maupo. Aua. Ka teo lewa. Ai whra. Moi whanonga. A Manuopangai. Ia. Pawiro pe koe whanonga eki. On. Koe kawai ho a whio. Ioi. Koe mau kore. Ka tūtare rei. I he pureanga. Ke lawa hona o whatoki ai tonga. Ia. Ka lawa rewa e whatoki a. Mō pe mo manu. Mō pe mo manu ki ui. Ioi.
Faka'osiula de folau. Malo. Ala manu tala. Ai mata ki folu. Whawheta. Nāne whai. Tāpua ki mai mei o lu. Ioi. Tāpua ki mai. Rat whawhine. Malo. Ai o mai me hitanga. Mon. Pehe. Ia bia sakau maa. Ai whae e me to. Ia. Mau kore pe hono ngā mofi e mari. Io. Mau whalala pe ka tiko. Malo. E toi ai pe Manuopangai. Ton. Ki toi omi. He alunga. Oi whamiri kinki. Laua. Mau kore ki hoa whio. Kore nei beki he whanga. Tokou. What whawhine. Ni Amerika. Nau mea mai he ope. I hoa koini. I whaki nonga. Moi fie maari e kia tekinaka. Ia. Whatutu wakia. Ki mautoro ai keresi hoa whio. Ioi. Whafo ki mautoro ki ho maunga hapi. Pia mawal mo tala noa maari e. Malo. Nai heni o tua. Whawheta. O whai e ngā wei pōna. Koia e maulotu. Moi whawheta. Ia. Moi honga ia. Ki hoa whio. Non. Ia whiaf koe. Hui e maulotu o mau whai. Ia. Ia sisu Christ ko halo. Ka ko mau wha mo ui. Amen. Pia koe ke kese. Ko kresi o tau e ki. Ko sisu Christ. Mai ofala ia o tua ko tau tamai. Te mai wheo ia rau maari e maa o nyoni. E rau maari e maa nyoni. Mo whanoa pe mo mai. Manuopangai. Whakakato. E ne whanonga mo no whatongia. Te ne whamalmal tu maa u i whamiri. Mo e kai ngā. E ona hiri. Kai whai po tai ngata. Amen. Amen. Aro. Ore ke o whanga e whakatapu. Ai tā e matoani kai atu ha ki whakamaro tō. Me te whakamaro ki e umatea. Ki utoko. Mari moia. Pare o malpo. Atu e whamalo ki e
kai ngā whakalahi. Ai te whakamalo ki he mawaka o e pekia i hiko. Ria ni Manuopangai Faka'osiula i ngai. Tiasi o sisu kalaisi o kaumani o ni ngai aki muni. Tātu e whakamalo ngā make, ngā matāpuri. Ngā te whakamalo ki au whaipekau, au viso, taulai, toa pēr. Ngā te whakamalo ki e kau Failotu ki mua, wā mai ki e Faka'osi. Wātu ai mo whakamalo ki whamiri ko toa pē, kai, maheni, mo kei o noku, o longo, no ai pō. Ki tau ki au pāo. Te hina. Tungane. Tamai. Hoi ai o wātu ai whakamalo. Koko e ngai Failotu mo himi. Lau e. Oi tau mo whanau. Tāke te aizate te o tō whiwini. Hei tanga. Hoko ia ke tō koe whalelu. Ke whanonga. Te tau wha kua hoki tonu. O plot pare. Hoi ai o kua kamalo maloloni. Malo o tau whilo ngaki. Malo o tau whisio paki. Malo o tau whio whaki. Te vrewa e marana. Malo. Ko mamore more me ka whakawatu koe whilo aki. Te toki o te tāua kumiponi. Tāpe te roki e wharupu. Ko e toi ngatu e ni kia kumiponi. Ki ne ngā. Thank you.
la Manuopangai. Awe, kau Failotu dia takkan dibayar. Awe, Manuopangai. Manuopangai, kau mengkumpulkan daun Allah. Awe, aku siap pindah. Aku siap pindah kau apa kira? Apa kira? Pakai layak. Awe, pindah malu. Malu pindah kau. Malu pindah kau. Awe, sampai jadi kau kelela ke pulau apa kira? Awe, aku confio di kau. Kita yang teko Yawe, malo pineka, malo siapa, Manuopangai, tetap saya layak pineka ya kue, ayawe, si kamu kepunah doalan, malo pineka, malo siapa yang Manuopangai. Malo, hika malo. Manuopangai, sekali aku kiokakai. Manuopangai, sekali aku. Ayawe, Manuopangai, kau kau. Manuopangai, no Vili, kakek paling ayawe paling
Manuopangai Otara ke o patogia.
Manuopangai.